بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай вовшах кхетар беркате дойла, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дуьхьа дала вай мел лелош дерг, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен нийса некъа тӀехь чӀагӀдойла вай. Тахана вай хӀора кӀиранахь хуьлуш йолу эфир ю. Хаттар-жоп нохчийн маттахь. ТӀаккха, иншааллахӀ, хаттарш дӀа а дуьйш, хьадаийтинчеран хаттар деш волчун, иншааллахӀ, жоп дала а хьовша, дӀахьур ю вайн эфир, АллахӀ пурбанца. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мархи баттахь урамаш кеччо мегий аьлла хаттар ду. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мархи баттахь урамаш кеччича кхунах а масех хаза, цу хьокъехь жоп далар нисделла, Ӏеламнахе хаьттича, цхьаболчара, хӀинца вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара иза билгал деана ду аьлла хӀума доцун дера, я сахьабашкара иза ца магадо цара, делахь и урам кечбар бохуш дерг, я ахь хӀусам чоь кечъяр бохуш дерг, иза Ӏибадатца связанный хӀума дац иза, Ӏибадат даргахь долуш хӀума дац иза. Амма ахьа и мархи бутт тӀебеана хиларна, иза и тӀебеана буй хоуьйтуша, урам кечбар, я, масалан, чоь кечъяр, цигахь цхьа шарӀан дуьхьал долуш хӀума дац. Бакъ ду, цхьа исрафаш деш хӀуманаш лело мегар дац цигахь, хӀунда аьлча вайна ма-хаъара тахана дуккха гӀийла бохкуш нах бу. Царна иза, и гӀийла бохкуш болчу нахана сагӀина дӀадалар гӀолехь хир ду иза, валлахӀу аӀлам. Амма хӀоран бусалба стагана хаа деза, цо шен мархи бутт кечбара уггар хьалха АллахӀан Ӏибадат дарца хила дезаш ду иза. Нагахь санна цхьана юьртахь нах урам кеччо гӀерташ бу уьш мархи баттана. Уггар хьалха царна хаа деза, цара и мархи баттана беш болу кечам, и мархи баттахь церан юлуш йолу хазалла, иза цара, масалан, маьждигехь жамаӀатца ламазаш дарца хуьлийла иза, Ӏуьйкъана гӀаьттина ламазаш дарца хуьлийла иза, Къуръан дешарца, оцу кепара хаза дан дезаш ду цара уггар хьалха. Амма мега аьлча, валлахӀу аӀлам, иза мегаш ду. Ӏабдулвахьид, тӀеюхуш йолу бедарах лаьцна дара хаттар. Масалан, цуьнан кепаца, боссаца, аса къаьсташ яцахь башхалонаш, кегий берашна, йоӀий, кӀантий, тӀеюха мега ваьшах. Иза юха хӀусамнанас чохь, масалан, коч хилийла, футболка хилийла, хӀусамден хӀума тӀеюха мега, цунах лаьцна хаттар дара, АллахӀ реза хуьлда. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀ реза вайн массарна хуьлда. Хьадисехь деанарг иза, зударшна божарийн хӀума лело мегаш ца хилар, божаршна зударийн хӀума лело мегаш ца хилар ду иза. ТӀаккха Ӏеламнаха цу хьокъехь зудчо чохь цхьаьна шайн хӀусамден хӀума лелаяр дуй, футболка хуьлийла иза я коч хуьлийла иза. Иза цара оцу хьадисан тӀетевжина хадам бина ца магадо-кх цара иза цхьанна агӀор. Амма беран дерг, цхьа билггал, масалан, йоӀ ю я кӀант ю аьлла, и бедар яцахь, суна ца хаьа, и муха хир ду. Иштта чохь, кхин цхьа новкъарло йолуш хӀума ду аьлла ца хета суна. Иштта цхьа билггал, хӀара йоӀарий ю-кх аьлла, билггал яьлла йолу бедар иза кӀантана тӀе юха мегар дац, кӀантана иштта кӀентанага йоӀана тӀе юха мегар дац. ВаллахӀу аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вообще, цхьа хаттар дара сан, со Германехь Ӏаш ву со, тӀаккха кхузахь дукха наха иштта цхьа хӀун олуш хезира суна, я уважаю, типа, все религии, тӀаккха со массо религи уважать йо, саннаг уважать езаш олуш, хӀума олу цхьаболчара кхузахь. Иштта и ала мегаш дуй те аьлла, тӀаккха суна соьга хаьттича мегаш дац аьлла хета суна, делахь а иштта точно хаа лаьара суна, иштта мегаш дуй те аьлла. БаракаллахӀу фик, ахи. И уважаю религии бохуш дерг. Тахана оцу наха лелош долу религи дуй, иза уважать до алара, иза мегаш дац. Иза мегаш дац, хӀунда аьлча ахь муха эр ду иза, цара лелош долу дин, иза, масалан, ахӀлу китаби дин делахь цара лелош дерг. Насараш, христианаш хуьлийла уьш, я иудизм, я жуьгтийн дин хуьлийла иза. Мегаш дац дера. Масалан, иза ахь мегаш дерг хӀун ду? Вай, масалан, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис дуьйцучу хенахь, ийман дуьйцучу хенахь, цунах, أن تؤمن بالله وملائكته ورسله وكتبه аьлла-кх, масалан, АллахӀан кутубашца ийман диллар. Ай, оцу юкъадогӀуш дерш муьлш ду? Таврат ду, Инжил ду, Забур ду, Къуръан ду. Ай, массо а Дала доссийна долу жайнашца ахьа ийман диллар. Делахь тахана долуш долу нахана юкъахь лелаш долу Инжил хуьлийла иза, Таврат хуьлийла иза, иза Дала доссийна хилларг ма дац иза. Ай, цара Дала Къуръан чохь иза билгал ма дара цара, иза цунна хийцийна ду иза. Тахана Масалан, Мусан, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Товрат доссийна, Муса дӀаваьллачул тӀаьхьа цара и Товрат хийцийна. Цунна тӀера маьӀнаш галдаьхна цара. Иштта Инжил, Библи олу цунах, иза хийцийна ду. ТӀаккха вай ийман дуьллуш дерг хӀун ду? Вай уважать деш дерг хӀун ду? Дала шайн пайхамаршна доссийна хилла долу китабаш дуй, уьш ду. Религия, я уважаю все религии бохуш дерг, религия бохуш дерг, религия цхьаъ бен дац. Инна дина Ӏиндаллахил ислам. АллахӀан гергахь ислам дин доцург кхин цхьа а дин дац. Ша мел волу пайхамари, Муса пайхамари, Ӏалайхиссалам, тӀаккха Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, Дауд, кхиболу пайхамарши, ИбрахӀим, церан массеран дин а ислам дин хилла ду. Церан массеран ислам дин хилла ду, делахь а шайн шариӀат дуй, закон, цхьадолу хӀуманашкахь и башхалла хилла церан. Ай законаш хӀоранна тайп-тайпана хилла оцу пайхамаршийн. ТӀаккха амма дин а цхьаъ хилла ду, ислам дин цхьаъ хилла ду, АллахӀ цхьаъ вар хилла цаьргахь. ИбрахӀими нийса хилла долу дин хилла. Цундела тахана я уважаю все религии бохуш дерг аьлча, валлаху аӀлам, иза суна кхераме хьал ду аьлла хета иза, хӀунда аьлча цигахь вай ма-аллара, цара лелош цӀена дин доцан дера. Иза ала мегар дац иза, и кхераме хьал долуш хӀума ду иза, иза муххале а, хӀунда аьлча цара цигахь деш дерг керстал ду. АллахӀа Къуръан чохь билгалца уьш керста хилар билгал дина. ТӀаккха и АллахӀа билгал дина хилча, цара лелош дерг харц ду вайна хууш хилча, я уважаю эту религию баха бакъо яц вай. Валлаху аӀлам. АллахӀан гергахь ислам дин бен кхин цхьа а дин дац. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ши хаттар дара сан, хьо дуӀа хилийта, ламаз динчул тӀаьхьа, ламаз чекхдаьллачул тӀаьхьа, аса азкарш доьхку аса, кхуза астагӀфируллах алий, аса ла илаха иллаллах, аса дан дезаш долу азкарш доьхку аса. Ламаз динчул тӀаьхьа куьйгаш хьалаяьлла дуӀа дар, и обязательно дуй, и хаттар луш вара со ваша. Дела реза хуьлда. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Обязательно дац иза. Обязательно. Ламаз динчул тӀаьхьа, тасбихь динчул тӀаьхьа дуӀа дар боху, куьйгаш эн бай? И даже азкарш дац цигахь дуьйцуш дерш, азкарш доцуш, вуьшта ламаз дина ваьллий? Салам делла сразу ши куьг хьалаяьлла дуӀа дар бахьа? Обязательно дуй аьлча, обязательно дац дера иза. Обязательно дац. ТӀаккха цхьа наггахь дарх. Обязательно ду. Азкарш дац обязательно. Азкарш суннат ду. Азкарш деша дуй, масалан, ламаз динчул тӀаьхьа доьшуш долу тасбихь олу цунах, вай цунах дукха хьолахь. Оцу тасбихь юккъахьа дукхох долу и зикр дуй, АллахӀ хьахавар, иза дуӀа ду. ТӀаккха Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цуьнгара дехкан долу цхьадолу хьадисаша ламазан тӀаьхьа и дуӀа дар дуьйцучу хенахьа, и цо вайна хьадеана долу и зикр дуй, АллахӀ хьахавар: «Аллахумма аӀинни Ӏала зикрика ва шукрика ва хьусни Ӏибадатик», бохуш, масалан, я АллахӀ, ахьа гӀо де суна Ӏала зикрика, хьо хьахаваргахь, тӀаккха юха хьуна хаза Ӏибадат даргахь, ахьа суна, я АллахӀ, гӀо де ахьа суна бохуш, и деш долу и дуӀа, иза дуӀа ду иза. Ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа деш долу дуӀа ду иза. Делахь а куьйгаш айина деш дац иза дуӀа. Иштта кхидолу, масалан, зикраш, АллахӀ хьахавар, оцу юкъахь дукхох дерш дуӀанаш ду. ТӀаккха Пайхамаре, алейхиссалату вассалам, и деанарг, и дуӀа дар хьахийча, иштта ду цигахь лууш дерш. Иштта, масалан, цул тӀаьхьа кхидолу зикр ду, АллахӀ хьахавар, масалан, субхьаналлахӀ алар, алхьамдулиллахӀ алар, Аллаху акбар алар. И ша дерг суннатах ду иза. Ша дерг суннатах ду. ТӀаккха куьйгаш айина дуӀа дан мега аьлча, цхьа наггахьа, ойуш куьйгаш айина дуӀа деш делахьа, иза дан мегаш ду, амма даиман оцу тӀехь латтара иза Ӏеламчу наха мегар дац олу, валлаху аӀлам. ХӀунда аьлча Пайхамарга, алейхиссалату вассалам, сахьихь долуша, цо ламаз динчул тӀаьхьа куьйгаш айина дуӀа динера аьлла деана меттиг яц. Ӏибадаташ вайна ма хаъара, муьлхха Ӏибадата церан основа хӀун ю, церан бух хӀун бу. Иза и Ӏибадат дан мегаш ца хилар, и Ӏибадата сецна хилар да ца деша, Элчано, алейхиссалату вассалам, вайна билгал дина доцург. ТӀаккха ламаз тӀехь, масалан, ламазан куц а Пайхамар, алейхиссалату вассалам, вайна билгал дина. ТӀаккха и билгал дина хилча, оцу куц юккъехьа цхьана хьадисангахь ца деана, вай Элчано, алейхиссалату вассалам, я цуьнан сахьабаша, уьш ламаз дина бевллачул тӀаьхьа, салам деллачул тӀаьхьа, хуьлийла иза тасбихь динчул тӀаьхьа, я тасбихь далли цара куьйгаш айина дуӀа динера аьлла деана дац. Цундела Ӏеламчу наха иза мегар дац олу, мегар ду аьллаш балахь а боху вай. Дукхох нийсо дерг и мегар ца хилар ду. Амма ша куьйгаш айина дуӀа диний аьлча, Пайхамар, алейхиссалату вассалам, дина дуккха меттигаш, масех меттиг ю-кх Пайхамар куьйгаш айина дуӀа дина. Цундела Ӏеламчу наха олу, эцу меттахьа, хӀинца оцу Ӏибадатангахьа лелаша и правилаша цхьаболу наха кегадо иза, масалан, бидӀат бохуш дерг дуй вай хьахо дуьйладелча. Цхьа дерг хуьлу, ша асл еана ю цунна, масалан, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, куьйгаш, ша доӀа дина меттигаш ю аьлча, меттигаш ю. Дика ду, хӀокху меттехь ламаз ду, ламаз динчул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, куьйгаш айина доӀа диний аьлча, ца дина цо. Делахь цо кхечахьа куьйгаш айина доӀа дина хилар бахьана долуша, и асл йолуш йолу дера, Ӏеламнаха боху, цундела цхьа наггахьа, цхьа наггахьа, хьуна хьо ламаз дина ваьлча, хьо гуттар а Аллахьна герга ваханчохь ши куьг хьалайина доӀа дала екха хьуна. Иштта чохь мегар ду боху, айхьа дуй, айхьа дан мегар ду иза. Делахь постоянство ян мегар дац, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кепара и дина долу хӀумангахьа, цо цигахь и билггал дина дацахь, цо и доӀа дора аьлла, и постоянство мегаш ца хуьлу оцу меттехь. Я, масалан, цхьана хӀуманна хан хӀоттийна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хан хӀоттийна дина доцуш долу, цхьана хӀуманна хан хӀоттийна, иза постоянство оцу тӀехь дан йиш йолуш дац. Ша асл йолуш иза хӀума шен аслангахьа хила дезаш ду иза, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Бевзина вахий, Аллахье къамел деш, иштта хабарш дуьйцуш Ӏан мегаш ду боху, иза муха цунах дерг эр дарий? Аллахье къамел дар, вахий цхьа къамелаш дийцар, валлаху аӀлам, суна и тайпа я элчано, я цуьнан сахьабаша деш хилла аьлла хезна дац. Делахь ахь Аллахьига хьо верзар дуй, Аллахьан Ӏибадат деш хьо цуьнга верзар буьйсанна. ДоӀа дарца, масалан, уггар еза хан ю-кх иза вайна ма хаъара. Иза ду-кх шарӀангахь сецна дерг. Ас хьуна хезийра, иштта вахий Аллахье дагаволуш, иштта тахана ас хӀара динера, йо иштта динера, иштта хӀара хилар, важа хилар, иштта иза нах, иштта хезийра. Валлаху аӀлам, цунах дерг суна ца хаьа, я иштта вай Делан элчано, цуьнан сахьабаша иштта деш хилла аьлла, хезам дац иза, хӀунда аьлча вайна ма хаъара, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабаша Аллахьан уггар герга бахаргахь къахьоьгуш хилла болу нах бу, цара деш дерг хӀун дара? Шаьш Аллахьан герга бахархьама, Аллахьига дагабовлар, масалан, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду деана, Аллахьца дагаволуш, салатул истихара олу, дуӀаул истихара олу цунах, хьо Аллахьца дагаволуш ахь деш долу доӀа ду-кх иза. Ахьа шиъ ракаӀат суннат ламаз дина, йо Аллахьига ши куьг хьалайина доӀа доккху ахь, я Аллахь. Хьо цхьа хӀума дан гӀертачу хенахь ду, йо цхьа дан воллучу хенахь, я Аллахь, боккъала а, вай маттахь аьлча, я Аллахь, боккъала а хьуна шадерг хууш верг хьо ву-кх, я Аллахь, суна хӀумма а ца хаьа. ХӀара со дан воллуш волу хӀума суна а, сан динна а иза пайденна далахь, и дан аьтто бе ахь сан аьлла. Ахь иштта и доӀа дар. Нагахь санна и суна а, сан динна а зенна далахь, со гена ваккха оцу хӀуманах аьлла. Оцу кепара Аллахьца дагавалар, иза шариӀатехь сецна суннат дерг и ду вайна хууш дерг. Амма хьо просто вахий а, иштта хуьлий цхьаьна цхьа къамелаш деш санна, валлаху аӀлам, цунах, вай элчанера, цуьнан сахьабашкара деана аьлла хезна дац цунна. Ассаламу Ӏалайкум. Ӏусман аль-Хамис вара дуьйцуш, рукуӀ дехо хила деза сужудел. Сужуд дахдар нийса дац бахара цо. ТӀаккха сужудехь доӀа муха дан деза? Иштта дахдар мегаш ца хилча аьлла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сужуд деха, цхьанний агӀор цкъа дахда ца мега бохуш дерг иза нийса дац, валлаху аӀлам. Сужуд деха дан йиш йолуш ву хьо. Делахь а, цхьаболчарна, муха кхета ахь сужудехь доӀа дар хьахийначу хенахь, и къаьстина тӀаьххьара ракаӀат дуй, даиман оцу тӀехь доӀа дарца дахдо-кх иза. Иза Ӏеламнаха нийса дац хьахадо цара. Оцунна тӀехь муьлххачу ракаӀатах дан дийш ду и дечу хенахь. Даиман оцу тӀаьххьара цхьана ракаӀатехь дахдар доцуш, кхечу ракаӀаташкахь а дан дийш ду иза. Аллаху аӀлам. ТӀаккха иштта хаттар ду боху. Со машен тӀехь болх беш ву. Дукхох йолу хан некъаца ю. Шиъ-кхоъ разный программа чу хьожу со. Направление къибла аьлла. Бывает, что он иногда на одном же месте по-разному показывает. ТӀаккха чӀогӀа юха даг чохь сомнение юьсса, нийса вирзан диний теша ас олий. ХӀо дар ахь боху. Ва Ӏалайкум ассалам. Салам делла моьттуш вац. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Валлахи, цигахь хьуна цхьана агӀор хьайн къибла билгал ялуш яцахь, точно билгал ялуш яц хьуна. Я хатта стаг а вац хьан цигахь. Масех программа ю хьан. Оцу программашха цкъа дуьххьара цхьаьнга дӀасахатта хаьттина, церан нийсох ерг муьлхарг ю хьажа. И нийсох йолчунна царний ахьа хьайн къибла карайина, цунца ламаз дара, иза нийса хир ду, хӀунда аьлча хьо и къибла муьлхачу агӀор ю ца хууш висанчу хенахь, хьуна тӀехь дерг хӀун ду, иза иджтихӀад дар ду, ахь къахьегар ду, хьайна ма-хуьллу, иза нийса агӀор, муьлха агӀо ю хьажархьама. ТӀаккха хьайна дан луччу агӀора, яъни, «фаттакъиллахӀа мастатаӀта», хьо АллахӀа, Дала Къуръан чохьа, «фаттакъуллахӀа мастатаӀтум» боху, шу АллахӀах кхоьрийла шайн ницкъ кхочу барамехь. ТӀаккха иза хир ду-кх хьо АллахӀах кхерар. Ахьа хьайн ницкъ кхочу барамехьа, оцу къиблан агӀо дерг, цу хьолкъахь иджтихӀад дина, къахьегна, хьайна мелла дагана герга йолу агӀо юй, оцу программашаха нийсо хьега харжа-хаьржина, иштта хьо цу агӀор дӀаверзар. Я, масалан, суна цхьаъ малх цани хуьлийла иза, я цхьа кхечу агӀор направленеш цани, муха хьажа-хьаьжна, иштта хьан хаалуш далахь иза цу агӀора хьажа мегар ду, валлахӀу аӀлам. Хьо къаьстина некъа ца хилча, иштта хьал кест-кеста тӀехӀотталуш хилча, тӀаккха мелла и агӀо Ӏамийча дика хир ду аьлла хета суна, валлахӀу аӀлам. Абдулла, цхьа хӀума ала мегар дарий аса? ХӀаъ. Эцу къиблах лаьцна, эцу программаш гӀолехь харжа аьлча дагадеана йо сан. Программаш доьзна ца хуьлу цара дукха гӀолехь, хьал иза наггахь, хьо лаьттачу меттиге хьажана наггахь цхьа зависимость дан хӀума доху цо. Иштта меттиг ас карта чу олу, иштта кхаа а баьлла, чу язо дац, ас цу агӀор стрелка дӀахьажа, иштта доху ас намаз, иштта нисхир дацаре. Хир ду, машалла. Иза нийса хир ду. Дера хир ду. И хӀола цунах, Google Play хуьлу, и карта боху а, Google Map яри, вери. Аха, иза муьлхха? Я iPhone карта ла, шина тӀе Каба чу язо ю. Хьан направление, хьан ма гойту карта, меттиг мосазза доху. Иштта цу тӀе верза дӀадоху ас ламаз. Да, иза гӀолехь хир ду. Иза гӀолехь хир ду. Цхьа точно дуьйхьна хьуна цигахьа, точно дуьйхьна хьуна ца хиъчи, хӀума дац цигахь, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду деана, «Ал-къиблату байнал машрикъи вал магъриб», аьлла. Малх балале, малх бузале юккъахь ю къибла аьлла. Цундела Ӏелимаш наха цхьа жиммал хьан дӀахьовзар нислой, къилбехьа воьрзучу хенахьа, иза, хӀо цунах хьан ламаз галдоккхуш хӀума дац цигахь. Ламаз нийса хир ду. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ваша, хӀинца, маьждигехь жамаӀат ламазехь, хӀинца кхузахь дукха хьолахь, хьо Фатихьат ах деш а ца волуьйтуш, чӀогӀа сиха дӀадерза охьатолхуш. ХӀаъ. Хьо имамо Фатихьат дийша ца кхуьйту, в основном ах а ца кхуьйту, хьо дийша даже кхоалгӀа, диалгӀа цо вслух ца дуьйшучу а тӀехь. Иштта меттехь цхьа проблема йиш со, муха ду? Фатихьат хьокъехь, валлаху аӀлам, цигахь Фатихьат дешар, хӀинца хьо хьанна тӀе тевжаш ву хьаьжжина хир ду иза, хӀунда аьлча цхьаболчара, масалан, имам Ахьмадан мазхӀабахь ду иза, имамо Фатихьат дешар кхачам бе чӀогӀа доьшуш хуьлу иза, масалан, чӀогӀа доьшучу хенахь ду-кх иза. Цо деш долу Фатихьат тӀехь кхачам бу аьлларш бу. Делахь, валлаху аӀлам, со тӀе тевжаш верг иза нийсо дерг, иза имам ШафиӀигара дерг ду иза, тӀаккха Фатихьат, обязательно деша дезаш хилар. Имаман тӀаьхьахӀоьттина верг вуй цо а цхьаьна. Абдулла, хьажа хӀинца, масалан, цхьаннахь цхьа тоба хила, WhatsApp хилийла, Telegram хилийла, цхьана группи чохь. Юха цу юкъера, масалан, цхьаммо цхьаъ хоттуш, цхьа хаттар до, и дӀаволуш салам лой. ТӀаккха цуьнга ладугӀуш мел волчо салам оцу чохь яздеш хьаэца деза или про себя дукха иштта хьаэцча тоьаш ду аса, цуьнга жоп луш чо вслух дӀа аьлча а магош. Или же цхьана YouTube чу видеоролик ладугӀийла, кхахь хьо хилийла там. Сайд Ӏали. Юлуш аша салам ло, тӀаккха хьуна и хеш хилча, хьан юхадержа долу салам цунна хезар дацахь, хьуна ахьа хьаэца дезаш хуьлу иза, цунах лаьцна хаттар дара. Алла реза хила. Алла реза хуьлда массарна хила. Салам далар ша аслангахь иза ахь дӀаделча, хаза хезча, дуьхьал жоп луш хазар ду цигахь дерг, валлаху аӀлам. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьокъехь дерг кхечу тайпа ду. Амма, масалан, WhatsApp чохь дерг хьахийча, WhatsApp чохь цхьамма салам деллехь, хьайга дагахь хьаэцча волуш ву хьо, я и группа елахь, и чохь цхьамма жоп делла гича и кхачаме ду-кх. ХӀораммо чохь цунна жоп язо еза бохург дац иза. Цхьамма чохь язйиний, масалан, хӀунда аьлча оцу хӀумане дирзина вай замангахьа, масалан, группа ю, WhatsApp группа ю, оцу чохь цхьамма салам ло, тӀаккха цунна саламан жоп деле, вайна ма хаьара, саламан жоп далара, иза ваджиб ду-кх, хӀоцунах ваджиб ду иза, тӀаккха цхьамма иза цунна жоп делча, бисинчарна тӀера долуш. Цундела чохь язъяргахь цхьана, валлаху аӀлам, цхьамма яздина жоп делчи а кхачаме хир ду, бисинчара шайн лаахь, шайн дагахь хьаэцчи иза кхачаме хир ду. Ассаламу алейкум. Например, насчёт никаха боху. Есть сестра, у неё есть сын 17-18 лет. И есть отец и брат. Сыном надо или отцом договор женитьбы? Ещё не дома эти довы бах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Цу хьокъехь Ӏеламнехан разногласие ю. Масалан, зудчун кӀант ву-кх, 17-18 шо кхаьчна, 15-гара ваьлла кӀант ву-кх цунна, кхетамехь волуш а, ша лелочунах а кхета а кхеташ. Эцу меттехь, зудчунна вали, иза маре дӀалуш, и цунна кӀант хир ву, я цунна да хир ву аьлла, цигахь Ӏеламнехан юкъахь хилаф йолуш вопрос ду иза. Делахь хӀокху хаттарга ладоьгӀча вай, масалан, уьш цӀахь яц бу, и вдова цӀахь яц боху цо, или ещё эти вдовы не дома бах цо, да, тамам. Амма и цунна кӀант цунна юххехь валахьа, масалан, цхьа кхечу махкахь ю-кх иза, цунна юххехь 18 шо кхаьчна кӀант ву, да цӀахь ву цунна. Иштта чохь кӀанте хаттара, нийсох хир ду аьлла хета суна, валлаху аӀлам, хӀунда аьлча и цунна махьрам юххехь волу дела, юххехь волу дела. Аса цигахь разногласие йолан де хилча юй вайн хууш хилчий аьлла бах ас. Кхул хьалха ас ма-аллара, цхьаболчара кӀант ву баха зудчун уггар юххера вали. Иза маре йоьдуш хилча, цуьнгара иза еха езаш йолуш. Валлаху аӀлам. КӀант, сын более религиозный, и он рядом боху. Иза кӀант религиозный валахь, кӀант юххехь валахь, тӀаккха кхетам болуш валахь, иза цхьа берий амалехь воцуш. Цуьнга хаттар гӀолехь ду, цуьнга хаттар нийсох хир ду, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум, сан ваша. Австрия, нейтральный ю бохуш бу хӀара австрийчу баха цара. Делахь, тӀаккха демократи ю иза. Хаттар хӀун ду аьлча, цигахь эскарш ваха хӀун хьукам ду? Керстанех эскаршка вахара, иза керстал ду. Бусулба стаг керстанех могӀаршкахь хила йиш йолуш вац. Иза доццахь аьлча ду вай. Ӏала кулли хьал, тӀом бан безаш хилахь, тӀам тӀе ваха везар вуй иза. Аллахьца ийман диллинарша уьш, юкъатилуна фи сабилиллахь, Аллахьан некъа тӀехь джихӀад деш бу уьш, валлазина кафару юкъатилуна фи сабилит тӀагӀут. Амма керстал динарша тӀагӀутан некъа тӀехь тӀом беш бу. Цундела аса тӀагӀутан некъа тӀехь хила йиш йолуш вац цхьа. Валлаху аӀлам. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, керстанахана юкъахь Ӏаш волу бусулба стагах цӀена ву ша бохуш хилча, в общем, царна юкъахь Ӏаш верг вуй, церан эскарш юкъахь, билггал церан эскарш юкъа дӀа а хӀоьттина, царна юкъахь волчун хьал муха хила деза тӀаккха? Важа ма дин чуьра ара волу бохург дац иза, делахь а, керстанахана юкъахь Ӏаш болчерах цӀена ву ша аьлча вай элчано, алейхиссалату вассалам, и бохург ду, бусулба нехан шайн пачхьалкх йолуш, бусулба нехан шайн мохк болуш хьал долуша, масалан, оцу керстанахана бусулба нах тӀелетта гӀуллакх, масалан, тӀемашкахь хуьлийла иза. Оцу юкъахь ца хууш, оцу махкахьа бусулба стаг ца хууш вехьа, бусулбачу наха, иза бусулба вуй ца хууш. И вийна волу бусулба стагана тӀера, цунна тӀера дият яла езар яц баха. ЧӀира хир яц цунна тӀера, я цунна тӀера дият яла езар яц баха. Дият вуй, иза выкуп ю-кх цунах луш йолу. Ца хууш вийна волу бусулба стагана тӀера луш выкуп ю-кх, 100 эмкал. Ай, оцу кеппара цунна тӀера дият хир яц боху, хӀунда аьлча, иза керстанахана юкъахь иза хилла дера. ТӀаккха иштта кхул хьалха вай дуккха а дийцира, масех кхуза хьахийна ду и дийцара, Бадр гӀазотангахь хилла дерг, доцца хьахийча, мушрик наха Маккара, Маккахь шайн хӀиджрата аьтту болуш дӀа ца боьдуш бисина хилла болу бусулба наха, и шайн царний арабаьхна хилла-кх цара. Шен могӀаршка дӀа а ца хӀиттийна цара, делахь шайн тӀехьа дӀахӀиттийна цара уьш. Шаьш дуккха а бу моттийтархьама, бусулба нахана шайн дуьхьал бевлла. Эцу меттахь цхьаболу цара тӀехьа арабаьхна болу бусулба нах буй, церан цхьаболчарна и стрелаш кхета дуьйладелча, цхьаъ шиъ масех велла цига юкъара. Ткъа АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна бехказло ца елла-кх, хӀоцунаха, малайкаш дахка а даьхкина цаьрга хаьттинчу хенахь: «Фима кунтум», хьанна юкъахь дара шу? Ай, малайкаша и шайн синош хьаэцна хилла болу царна юкъара и цхьаболу наха, цаьрга хаьттича: «Фима кунтум», хьанна юкъахь дара шу? Хьенан могӀарехь дара шу аьлла цаьрга хаьттича: «Кунна мустадӀафина фил ард», аьлла-кх цара, тхо окху латтана тӀехь гӀийла дара, тхо дан хӀума доцуш дара, ай, хӀокхара тхо нуьцкъаш арадаьхнера, тхан ван дуьхьал долу йиш яцара аьлла. «Алам такун ардуллахи васиӀатан фатухаджиру фиха», аьлла тӀаккха цаьрга. АллахӀан латта чорта дацара шуна аша цигахь хӀиджрат дийр долуш. «Улаика маъвахум джаханнам ва саат масира». Оцу нехан берза меттиг жоьжахати ю, ма вон меттиг ю иза боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ай, гой хьуна, оцу меттехь бусулба нах бу уьш билггал буй хууш. ТӀаккха делахь а, шайн дуьне хӀума бахьана долуша, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу меттехь хӀиджрат де аьлла массарна омра дина хилча, АллахӀан омарца, уьш шайн дуьне хӀума бахьана долуш хӀиджрат ца деш бисна, юха цул тӀаьхьа мушрик наха шайна уьш хьашт ма-хиллана, шайна тӀехьа дӀахӀиттийна цара уьш. Шайна юккъе а ца хӀиттийна цара тӀом бан, шен могӀаршка хӀиттийна а бац уьш, амма тӀехьа дӀахӀиттийна-кх шаьш геннара хьахьаьвсича, дуккха хир бу моттийтархьама. АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна бехказло ца елла. ХӀунда аьлча шайн дӀабаха аьтту болчу дӀа ца бахар бахьана долуш. Хьо меттахь хьайн лаамца хьо керстанийн эскар юкъа муха гӀур ву? Керстанийн эскар ма ду юкъа ваханчу хенахь, ахь церан низам лело дезаш долуш. Оцу эскар юкъахь шен-шен законаш хуьлу церан, шайн уставаш хуьлу церан, шайн цхьацца присягаш хуьлу церан. Ва кхин хӀун ду цигахь? Дукха хӀума хуьлу-кх хьо керста стаг ву, хьуна луш долу приказашна муьтӀахь хила везаш хуьлу-кх хьо. Хьайн лаамца деш ду ахь иза. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла керста стага бусулба стагана тӀаьхьа куьйгалла деш хила йиш йолуш вац аьлла вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Валлаху аӀлам, мегар дац иза, керстанехан эскар чу а ваха иза, церах дӀатарвалар ду иза. Иштта кхидолу хьадисаш дуккха ма ду уьш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «Ман ташаббаха би къавмин, фа хӀува минхум», бохуш, дуьйцучу хенахь, цхьана къомах цхьаъ тарлуш валахь, иза церах ву. Ва хьо церан форма тӀе а йоьхна, хьо царна юккъе дӀахӀуттуш хилча, кхин муха хила веза хьо церах тар ца велла? Церах уггар чӀогӀа тарлуш верг ву-кх иза, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Турцехь дукхах болу имамаш таравихь ламаз чӀогӀа сиха до. ТӀаккха хӀинца и таравихь ламаз иштта сиха оцу имамо деш хилча, цунна тӀехь дӀадан деза ас и таравихь, я сайн цӀахь дан мегар ду ас иза? АллахӀ реза хила, АллахӀ реза вина массарна хила, баракаллаху фик. Хьуна харжам, масалан, и шиъ бен кхин харжам бацахь, валлаху аӀлам, ахь цӀахь хьайн доьзал балахь цаьрца царна, я цхьаъ шиъ ваша валахь цаьрца дина, я айхьа дина ламаз дар гӀолехь хир ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча и таравихь ламаз вайна ма хаъара иза, хьо АллахӀна хьалха дӀахӀоьттина ахь деш Ӏибадат ду иза, ахьа хьайна и паргӀато лоьхуш йолу хан ю иза, хьо АллахӀна герга воьдуш. ТӀаккха ахь деш долу ламаз муха до хууш, ахь ламаз, ахь дечу хенахь цунна тидам тӀе а бохуьйтуш, ахь доьшуш долу Къуръан тӀе тидам а бохуьйтуш дешар гӀолехь ду. Хьатта цхьаболу Ӏеламнаха, масалан, жамаӀатехь, маьждигехь ламаз дар гӀолехь ду стагана, я шайн цӀахь ламаз дар гӀолехь ду цунна и таравихь ламазаш аьлча, цхьаболчара дукхох долу ламаз шайн цӀахь дар гӀолехь ду аьлларш ма бу, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара шозза-кхузза дина, жамаӀатехь ламаз дисина долу ламазаш цо шайн цӀахь дина, шайн чохь дина, маьждигехь жамаӀат ца деш. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дар бахьана вайна хууш ду иза, нахана иза парз ду, парз хила тӀе ца дожийтархьама, царна парз хила тӀедожийна кхоьруш шайн цӀахь дира ша аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха кхузахь хӀетте а цхьаболу Ӏеламнаха хьахдо-кх иза. Хьо Къуръан деша, масалан, имамал а гӀолехь Къуръан деша хьо хууш валахь, я дагахь хьуна цунчул дукха хууш ца лахь, ахь и Къуръан дешаргахь сов волуш, хьайн цӀахь айхьа дар гӀолехь ду аьлларш бу. ХӀетте а, валлаху аӀлам, нийсо дерг иза маьждигехь жамаӀатехь дара, хӀоцунах имаман тӀаьхьа а хӀоьттина, иза дезо ду, цу хьокъехь деана иштта кхин хьадис ма хиллара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна долу, имамаца маьждигехь таравихь ламазаш дина волу стаг вуьйцучу хенахь, юха цунца и чекхваллалц, имам чекхваллалц цунца и ламазаш дина, и дӀадерзийна хилларг, ша йолу буьйса деннина санна ял хир ю цунна аьлла. ТӀаккха оцу хьадисан тӀе а тевжина Ӏеламнаха гӀолехь дерг жамаӀатехь ламаз дар ду олу маьждигехь. Амма иштта хьалха нисделлехь, валлаху аӀлам, Турцехь кхин, масалан, тайп-тайпана Ӏарбойн маьждигаш хуьлу, иштта цхьа кхидолу маьждигаш делахь цига вахана, цигахь дар гӀолехь хир ду. Я хьайн цӀахь дан деза-кх иштта хьолехь, хӀунда аьлча хьо тӀаьхьа кхуьуш ца хилча, хьо Фатихьа деша ларош ца хилча, ах Фатихьа деша ларош ца хилча, оцу ламазан чам хаалур ма бац. Амма бусулба стагана ша деш долу ламаз, иза ша баккъал АллахӀна герга воьдий хаа а хууш, ша деш долу ламазан тидам беш хила дезаш ду иза. Ассаламу Ӏалайкум. Сайн нус, вешин зуда, шичийн зуда машен чохь по городу дӀасайига йиш юй сан? Машена чохь тхойш бен доцуш. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мегаш дац иза. ХӀунда аьлча гергара нус юй иза, нахана гергахьа, марвешийна я маьршичина гуттар гергара юй хаалуш ду иза. Цунна махьрам яц иза однозначно. Но хӀетте а дукхах болчу нахана гергахь муха хуьлуш ду иза, иза хӀоршам гергара бара аьлла кхетам хуьлу. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀоцунах хийра зударий болче, хийра стага чу ма гӀойла аьлла хьахийначу хенахь, цхьамма хаьттина-кх: «Вал хьаму, я РасулаллахӀ?» аьлла. ТӀаккха дукха болчара хьаму бохуш стаг иза марваша ву аьлла цара. Делахь марваша воцург кхечара, масалан, нуцца шайн тун йижаршна агӀор хуьлу аьлла. Шинне агӀор гергарлонехь махьрам воцуш гергара стаг ву иза ву аьлла хьахийна иза Ӏеламнаха. Делахь цигахь дукхах болчара хьахош дерг, нийсох дерг иза Марваш ву иза. Марваш ву. والحمو аьлла цуьнга хаьттича пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, والحمو الموت аьлла цо. Амма марваш-м иза ма валар ду аьлла-кх вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза хӀунда аьлла цо? И марваша цуьнан гергара лоруш волу дера, иза цуьнан махьрам вацахь, цуьнан гергара лоруш ма ву иза. Ша аслангахьа цуьнан иза, хӀоцунах цуьнан хьарам бу уьш вовшах. ТӀаккха цуьнан махьрам вац иза. Делахь хӀетте гергара лоруш бу уьш, хӀокхунна вешин зуда ю иза. Ткъа нахана гергахь, масалан, уьш шаьш бисча, цаьргара и доккха къа даьлча, валь-Ӏиязу биллахӀ, нахана иза цӀа дагадогӀур дац, хӀара-м цуьнан гергара вара аьлла хетар долуш хӀума ду иза. Ай шайтӀано уьш Ӏехабан гуттар герга долу дера, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, والحمو الموت аьлла цо, марваш-м иза валар ду аьлла. Цундела и къаьстина, то есть иза, и махьрамия ю, и лардар, и массарна юкъахь хила дезаш ду иза, делахь а и марвашица царна дерг гуттар чӀогӀа билгалдеш ду-кх Ӏеламнаха. Цундела шаьш буьсуш машен чохь дӀасабаха мегар дац, я марваша шайн нус ша чохь елахь, ваша чохь воцуш, я кхин волу, масалан, цуьнан берашах баккхийчарах цхьа чохь воцуш, иштта чохь а чу ваха мегар дац. ХӀунда аьлча шаьш буьсуш болу дера цигахь уьш. Валлаху аӀлам. ТӀаккха цигахь, юхахь махьрам хила веза. Я, масалан, цуьнан несцани, цуьнан бераш хуьлийла, я баккхийчарах цхьаъ хуьлийла, валлаху аӀлам, я марда хуьлийла, иштта и хьал лардан дезаш ду агӀо. Цхьаболчара, цхьаболу жахӀил нах дуьйцу дуьхьал шу, аша и тайпа хӀума дуьйцучу хенахь, ямарт даган бен дагадогӀур доцуш хӀуманаш ду аша дуьйцург аьлла. Валлахи, ямарт даг хилар ца хилар дац кхузахь дуьйцург, уггар хьалха дин ду кхузахь дерг. Динна ду шолгӀа, оцу кепара хӀуманаш вайна хаьа, вай махкахьа я муьлххачу меттахьа, и къиноша иштта хьолехь, и хьал лар ца дар бахьана долуша, дуккха эгна къинош ду уьш нахигара. Оццул гергара болуш болу нахана юкъахь дуккха эгна къинош ду уьш, ас ца дийчи, хуучарна хууш ду иза. ТӀаккха иштта хаттар ду: тахӀажжуд ламаз дан наб йина хилар обязательно ду я дац? Буьйсанна наб йина вацахь, дӀа а хӀоьттина, иза дан йиш юй сан? Ю, дан йиш ю дера. ТахӀажжуд алар цунна бахьана хӀун ду? ДӀа а вижина, самаваьлла деш долу, буьйсанна деш долу ламаз дуй, цунах тахӀажжуд олу. Ша и дерриге а ламазаш, тахӀажжуд ламаз, тӀаккха таравихь ламаз, витр ламаз, ша деш салатул лайл олу церах, буьйсанна деш долу ламазаш ду уьш. Хьо дӀа а вижина, самаваьлла ахь динарг дезох лоруш ду, хӀунда аьлча и набарна марзо ю, иза Ӏадайитина, хьалагӀаьттина хьо ламаз деш волан дера. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла иштта хастийна ма-хиллара, шайн набарш Ӏадайитина, АллахӀан Ӏибадат деш болу нах. ТӀаккха вуьшта хьо наб ца еш, ма хан яьлла кхо-диъ даллалц Ӏаш ву-кх хьо наб ца еш. Хьайн хьалагӀаьттина ламаз дан йиш ю, хьайн дӀахӀоьттина ламаз дан йиш ю аьлча, йиш ю ламаз дан. Иза гуттара а дика ду иза дар, ца деш Ӏачул а. Ассаламу Ӏалайкум. Хаттар дала мега? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀаъ, мега. Цхьа хӀинца балха беш, балха карийна суна, балхахь ву со цига хӀинца. Белла оьшуш хилча, 13 евро примерно иштта ахча ло цигахь. Ас баллачаьрга, короче, 12 ло цигахь, 12 евро веза дуй шу, иштта сайн сом тӀедаккхар къа дуй или и къа дацахь, цаьрга дӀаала дезаш вуй со, айса тӀедоккхуш ду аьлла. БаракаллахӀу фик, ахи. Иза хьуна и болх луш верг вуй, ша балхан хазаьнин ду-кх вай, цунна хууш дуй иза ахь? Ахьа хьайна тӀедоккхуш дуй? ХӀаъ, цунна хууш ду. Вот, Ӏеламчу наха, симсар олу цунах дуй, юкъа лелаш волу стаг вуй, иштта меттахь балха гӀуллакхана хуьлийла иза, йохк-эцна хуьлийла иза. Цара Ӏеламчу наха, валлахӀу аӀлам, цара хаьттича, юха, ас хаьтта а хӀиттина иза Ӏеламчу нахе, суна сайна тӀехӀиттина хаттарш ду уьш, талла а теллина ас иза. Ай, и болх боллуш волу стаг вуй, цунна иза хууш хилара, иза услови хотту цара. Массара цхьаболчара ца хаьара, хӀума дац олу, делахь цара хоттуш услови ю-кх иза. И болх луш волу стагана цунна иза хууш хилар. Ахь луьйчу болу белхалой, хьо цигахь церан работодатель олу цунна, болх луш верг хьо волу санна хуьлуш ду цигахь. Цундела ахь цаьрца барт а бина, уьш реза балахьа, оцу балхана, тӀаккха цигахьа цхьа а проблема йолуш хӀума дац. Иштта, масалан, тахана дукхох йолу метташкахь лелаш дерг ду-кх иза. Вай цӀахь хьаоьцу вай, бригадир хуьлу, масалан, цо шайн белхалой хуьлу, хӀо цунах шайн белхалой цхьа группа хуьлу цунна. Цо болх кара а бой, цигахь мах а буьйций, и хӀо меттахь белхалошца царний договориться а дой, хӀара мах хир бу шуна, масалан, квадрат штукатурка йийриг аьлла. Делахь ша работодатель царна бина кхин барт болуш, иштта оцу хьелехьа, и шиъ агӀо ю, и цигахь барт бина болуш, договор долуш дина хьал далахьа, иза ца магаш хӀума дац цигахь, валлаху аӀлам. Цаьрга дӀа ала дезий ас иштта, оццул луш ду шуна, окхунах реза дуй шу аьлла? Белхалошка бахьа? Белхалошка дӀа ала условие яц цигахь. Условие цигахьа, йо, болх луш верг вуй, цунга алар ю цигахь условие. То есть цо хьуна, Алла реза, масала, цо хьуна и бакъо елла хилар дуй, и ду-кх цигахь дерг, валлаху аӀлам. Хаттар дара сан иштта. ХӀинца зудабер, дукха хӀинца шайн зуда делахь, зудабер далахь, хӀинца шайн чу еанчу хенахь, маса гӀуллакх цунна минна мешкуш, и йолакх цунна коьрта дӀадаьккхинчу хенахь, и малайк дода бохуш, и бакъ дуй, дац, цунах аьлла. Шен хӀусам чохь хьай ваша? Шен хӀусам чохь дуй? ПаргӀат йолакх дӀадоккху цо. Цхьа Ӏадат ду, дан хаар цунна, ду, цунна хезна суна. Цхьа пещери чохь Ӏайшаца коьрта йолакх дӀадаьккхинчу Жабраил малайк тӀепаза дайа тӀаккха шех эри и малайк ду. И бух болуш хӀуманаш дац хьуна. Шен юххехь хийра стаг вацахьа, зудчун шен паргӀат Ӏайш йолуш ю иза. Къаьстина шен хӀусама чохьа, шен хӀусама чохь дуьйна паргӀат Ӏайш яцахьа, цунна, иза цхьа бух болуш хӀума дац, муххале шен хӀусама чохьа зуда шен цӀийнан ден кечйила иза, хӀоцунах, хьиджаб йохь лелаеш яц иза. Ваша, кхин цхьа хаттар дан мегий ас? ХӀусамнана марханаш юкъахдойлуш диснера уьш хӀинца. И бутт тӀе баьлла, ма бутт тӀе баьлла, кхабар ца нисделла. Уьш цхьа сагӀана цхьа адам, каждый мархана тӀе цхьа адам дузуш цхьа хезйира суна, и муха дан дезаш ду и, муха хьанна дала деза и адам дуздеш иштта. Эр дара яц шуьга, муха. Иншалла. И цу къаьхьа нагахь санна и шолгӀа мархи бутт тӀе балле, оцу юкъахь йолу хен чохьа мархана шайн кхаба дезаш дерш дуй, тӀекхаба дезаш, уьш тӀекхаба кхиъ яцахьа, ларийна яцахьа, эцу меттахь цо дан дезаш дерг хӀун ду? Кафарат дала деза цо, цунна хӀора дисина хилла долу марха дуй, цунаха стаг вузо везаш ву, масалан, цунна 10 марха дисина хиллехьа, 10 стаг вузо веза, и шайн дисина долу марханаш юха тӀекхаба а деза цо. Цу хьокъехьа, Ӏеламчу наха хиъначунах нийсо дерг иза ду-кх, Аллаху аӀлам. И 10 стаг вузвар хӀинца, примерно, семья пхи стаг вала оцу бераша а тӀехь дац, оцу семьяна иштта хӀинца яа мел, иштта. Да, да, и дона мегаш дона. Масалан, цхьа миска семья ю, я, то есть, желательно, миска нах буй, цхьа уьш бузбар ду цигахь дерг. Ай, ахьа, оцу семьяна, ца хаьа суна, цхьа яа хӀума яхьуьйту къахь царна, бен дац, ахьа хӀуъ яхьийча, юуш йолу яа хӀума ю, хӀоран цхьацца порция яа хӀума яхьийчхьана, иза кхачаме ду-кх. Дикар ду, Алла реза хуьлда. Амин. Алла реза массарна хуьлда. ХӀинца Къуръан дац чохь, ваӀда диллина, деша ца доьшу, Ӏад дуьту, ца хуучара, ваӀда диллина дуьту, и цхьа дика ду, гӀо со Ӏалашо, и дан, уьш дан аьлла. И хууш верг, цо доьшуш дуй, цо цӀа дешна цхьа сура ду-кх хӀинца, сура Мулк хилийла, Бакъара или кхин цхьа иштта. Иштта и шен дагахь хууш делахь, и цо дагахь дешча, и тӀаккха и Къуръан тӀе, цхьа тӀера долу бахара хӀинца, типа, хӀинца къа дац, и цунна лаьцна, и бакъ ду. Къуръана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла-кх, шайн хӀусамаша кешнашах тера ма йи аьлла. Цу чохь Къуръан ца доьшу аьлла. Цундела хӀусам а даим чохь Къуръан доьшуш хила езаш ю. Айхьа доьшу, айхьа а деша деза и Къуръан, хӀунда аьлча хьо ял, хьо Аллахьагара йоле сатуьйсуш валахьа, ахьа Ӏибадатша, Аллахьа вайна сацийна долу Ӏибадатш, я Аллахьи дош дешар царна хьо герга ца вахча, кхин муьлххачу агӀор цунна герга гӀур ву хьо. Ай Аллахьи йоле хьо сатуьйсуш валахь, кхин муьлххачу агӀор цуьнгара ял яккха хьожур ву хьо. ТӀаккха хӀусам чохь къаьстина доьзал болуш йолу хӀусам ма, цу чохь Къуръан доьшуш ца хилахь, цу чохь хьехам беш ца хилахь, цу чохь дика дерг де олуш ца хилахь, вон дерг ма де олуш ца хилахьа, хӀун доьзал кхуьур бу оцу хӀусам чохь? Цундела иза Ӏеламнаха билгало, хьатта суннат ламаз олу-кх вай. Иза Ӏеламнаха билгал ма дарра, хьатта суннат ламаз чохь дар суннат ду-кх, маьждигехь ца деш. ХӀунда деш ду и шадерг? Хьан чохь доьзал балахь къаьстина, царна цунах масал хилийта. Иштта и Къуръан дешар. ТӀаккха Къуръан доьшуш йоцучул хӀусама кешнашах тарина-кх вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шайн хӀусамаш кешнашах тара ма елашна аьлла вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чохь Къуръан ца доьшуш аьлла. Къуръан доьшуш хилалашна бохург ду иза. Цундела Къуръан чу охьадиллина латтара, и чохь дара аьлла, суна цунах ял хир ю, я цунах хӀусаман беркат хир ду бохуш дерг, иза нийса кхетам бац. Иза бусалба динан дуьхьал догӀуш хӀума ду муххале а. И Къуръан чохь латтийча догӀуш дац до лакха шкаф тӀе, масийтта бехчалг юкъа а хьарчийна, дӀадиллина латтарха, иза нийса дац. Къуръан АллахӀ Ӏазза ва Джалла дӀадиллина латтархьама доссийна дац. АллахӀа Къуръана вай иза дешархьама а, иштта оцу Къуръана вай ойла ярхьама, цуьнца Ӏибадат дархьама цундела доссийна, цуьнца хьукам дархьама. Иза вайн юкъахьа вай дин ду иза, вай шариӀат ду иза, АллахӀа доссийна долу. АллахӀан дош ду иза. ТӀаккха хьо АллахӀан дош доьшуш ца хилча, хьох хӀун пайда хир бу? Тахана цхьаболчара шайна пайденна ду олий, цхьацца тайп-тайпана керстанаха яздина йолу, там, бизнес агӀор хуьлийла иза, я цхьа кхин агӀор цхьа книганаш ма йоьшу дуьхьал, хи санна. Амма АллахӀан дош а меттахь юьстах даьккхина лаьтташ хуьлу. Иза бусалба стагигахь товш хӀума дац иза. Цундела бусалба стага Къуръан доьшуш хила веза, чохь шен доьзална хезча а, царна хозуьйтуш а, царна цунах масал хилийта, цаьрга Ӏамо деза, дӀадиллина латто дезаш дац Къуръан. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Бехк ма биллиш, юкъа яьккхар, меттиг ца карош воллура со. Сайд-Ӏали, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн хӀусамаш кешнашкахь ма таръелаш аьлла, аьлла, иштта хьадис ду гӀо. ТӀаккха и кешнашкахь и Къуръан деша ца магар гойту цо. Ӏеламнаха и ца мега аьлларш буй, цара и хьадис дало-кх цунна. И ца мега аьллачара, къаьстина хӀара хьадис далош ду-кх цара, и ца магарна. Делахь вайна ма-хаъара, Ӏеламнахана юкъахь разногласие йолуш хӀума ду иза, кешнашкахь Къуръан деша меги, ца меги аьлла. НийсагӀа дерг, валлаху аӀлам, къаьстина со тӀетовжуш верг иза имам ШафиӀи мазхӀабехь дерг ду. Имам ШафиӀигара, шийгара къаьстина, иза кешнашкахь деша мегаш ца хилар. Кхетта, баракаллах. Фика баракаллах. Ма кхин цхьа дополнить дала аса. Ин цхьа чохь хьара цхьа картинаш хуьлу-кх вай, доккха Аятул Курси, тӀаккха кхин цхьацца аяташ долуш, даккхий цхьа догу цхьа картина хуьлу, иштта дӀатоьхна, дӀа массо а меттахь, тӀаккха хӀара сан чохь хилча, суна хӀуьнах дина ихар ду, со Ӏалашвеш хир ву, али, цхьа иштта эцунна тӀе а товжий, дукха нах бу-кх вай иштта. ТӀаккха ахь аьлча цаьрга, короче, хӀуьнах дина гуш ду, нийса дац, цунах, али, иштта. АллахӀ реза хуьлда. Кхетта хьуна, АллахӀ реза хуьлда хьуна. Иза мегаш дац, Ӏеламнаха билгалдо иза. Чохь, хӀусам чохь Къуръан аяташ дӀатоха меги, картинкаш хьалаохка меги аьлча, иза а цара ца магадо, хӀунда аьлча и Къуръан аят хьала а тоьхна, картинка санна, и хӀусам чохь интерьер кечйош, интерьер хӀоттош, цунна доссийна дац и аяташ. Я ахь и чохь хьалатоьхнера аьлла, хьан хӀусам беркате хир ю, я хӀусам ларъелла хир ю аьлла, иза нийса дац иза. ТӀаккха юха вай ма-аллара, кхул хьалха Къуръан доьшуш, и деша а доьшуш хила езаш ю оцу чохь, хила дезаш ду оцу чохь хуьлуш долу беркат, тӀаккха хуьлуш йолу бусалба стагана ял. ТӀаккха дукха болу Ӏеламнаха, шейх Ибн Ӏусаймин, шейх Ибн Баз, кхин болу Ӏеламнаха, цара ца магадо-кх цара чохь аяташ хьалатоха леладар. Единственное, цхьаболчара, магочара муха магадо, и хьуна аят гича, хьуна Къуръан деша дагадогӀур долуш, хьуна хьехам хир болуш оцу агӀор иза делахь, тӀаккха мегар ду аьлларш бу, амма вайна ма-хаъара, суна схьахетарехь, 99% наха хӀусам чохь аят хьалауллучу хенахь, и хазаллин, и чоь хазъеш хьалауллуш ду иза, я аса хӀокху чохь и хьалаоьллина хилча, сан хӀокху чохь беркат хир ду, сан хӀусамехь зезалам хир дац аьлла, оцу кепара кхетам царна ду цара иза. Иза мегаш дац иза. Валлаху аӀлам. ТӀаккха дика ду тӀаккха хӀинца, и цхьа дерг хьахдо вай, аса кхул хьалха ма-аллара, мархи баттахь дукха хьолехь хуьлуш долу хаттарш дерг дуй. Дуьххьара дукха хьолехь хуьлуш долу хаттар хӀун ду? Иза марха, хӀора марханна, ахь лоцуш долу хӀора марханна ният хила деза аьлла. Вайна ма-хаъара, цхьаболчара мархи бутт дӀаболучу хенахь мархи бутт кхаба ният хуьлу церан. ТӀаккха цундела Ӏеламнахана юкъахь доьжна хаттар ду-кх иза. Оцу мархи баттана хьан дуьххьара дуьйна ният хилча хьан кхачаме ду, я хӀора а марханна хьан ният хила деза аьлла. Цу хьокъехь Ӏеламнаха вай ма-аллара, церан хилпало хилла иза, делахь а дукхах болу Ӏеламнаха, церах, масалана, джумхӀурул Ӏуламааш бу-кх уьш, имам Малики мазхӀабехь, имам ШафиӀи мазхӀабехь, иштта, тӀаккха Ахьмад бин Хьанбал мазхӀабехь, хӀора буьйсанна хьан кхана марха кхаба ният хилара, иза нийсо ду бах. Буьйсанна бохург ду хьуна, Ӏуьйра ламаз хан хилли, ас кхана марха кхобур ду аьлла, хьан даг чохь ният хилара, иза нийсо дерг ду бах цара. Ай, ният вайна ма-хаъара, махьаллу нияти ал-къалб. Ниятан меттиг и дог ду. Хьан кхана марха кхаба ният даг чу догӀу хьуна, ас кхана марха кхобур ду аьлла дагадеи хьуна. Всё, иза хьан ният лоруш ду. Я, масалана, хьо Ӏуьйкъана хьалагӀаьттина яам яа марха лацархьама, иза хьан ният лоруш ду. И тайпа, и шадерг и ният ду иза, Ӏеламнаха билгал ма-дарра. ТӀаккха далилан цара далош дерг хьадис ду: «Иннамал аӀмалу бинният ва иннама ликулли имриин ма нава», аьлла. Баккъала хӀора стага, тӀаккха цуьнан Ӏамалш цуьнан ниятте хьаьжжина лоруш ю, тӀаккха хӀора стагана цо ният диннарг хир ду аьлла. Цундела тӀаккха цара хӀун боху, марха, ахь кхобуш долу хӀора марха, иза къаьсттина Ӏамал ю иза бах цара. Къаьсттина Ӏамал ю иза, ахь дийнахь яам ца юуш, малар ца молуш, хьайн и делар деш, и марха кхобуш. Цундела оцу хӀора мархана иза отдельно ният, и отдельно Ӏибадат хилча, хӀора Ӏибадатана шайн ният хила деза, цундела хьан ният хила деза бах цара хӀора мархана. ТӀаккха цу хьокъехь кхечара цу хьокъехь, иза цхьаболу сахьабашкара деана иза, ният хила деза аьлла. Иштта пайхамаргара, Ӏалайхиссалату вассалам, деана кхин хьадис ду: «Ла сияма лиман лам юджмиӀ къаблал фаджр», аьлла. Марха хир дац, Ӏуьйра ламаз хан хилли, марха кхаба ойла хилла йоцучун, марха кхаба ният хилла доцучун аьлла. Ният хилар ду цигахь лууш дерг. Цунна тӀе тевжина цара иза хӀора марханна ахь кхобуш долу ният хила деза бах цара. Ай, хьуна дагадар дуй, масалан, ас кхана марха кхобур ду аьлла дагадар. Иза практически мархи бутт кхобуш волу хӀора стага иза хуьлуш ду иза. Делахь Ӏеламнаха эцу меттехь и тӀеӀаткъам беш, царна кхин чӀогӀа билгал деш, и ният хила дезаш хилар билгал доккху цара. Иза хӀунда хьахдо хьуна аьлча, цкъаццуза цхьаволу стага шеконехь хуьлу. Масалан, аса кхана марха кхаба ас я ма кхаба ас бохуша, шеконехь хуьлу цхьаверг. Ткъа эцу меттехь Ӏеламнаха хӀун боху, нагахь санна оцу шеконехь а волуш, ас кхана марха кхаба я ма кхаба бохуша, Ӏуьйра ламаз хан хуьлий, цунна оцу дийнахь долу марха нийса хир дац бах цара, хӀунда аьлча оцу шайн ният тӀехь иза шеконехь хилла дера, цунна билггал сецна ният ца хилла дера. Эцу меттехь цунна марха нийса хир дац, и цо и марха юха кхаба дезар ду аьлла Ӏеламнаха. Амма кхечара, масалана, и баттахь цкъа ният хилчахьана, и бутт дӀаболучу хенахь, дуьххьара дуьйна марханаш кхаба ният хилар кхачаме ду аьллачара, цара муха тидина и меттиг? Цара боху, и ша и мархи бутт кхабар дуй, иза цхьа Ӏибадат санна ду иза, цундела иза кхачаме ду аьлла цара. ТӀаккха, делахь а, вай ма-аллара, дукхах болу Ӏеламнаха иза хӀора марханна кхобуш долу ният хила дезаш хилар хьахийна, валлаху аӀлам. Марха а долуш, дийнахь марха ду-кх стеган. Юха и марха даста я марха дохо ният хили-кх цунна. ТӀаккха хӀун хьал ду цунна? Цунна хьал, цунна марха нийса хир ду я дац аьлла. ТӀаккха цу хьокъехь хӀун боху Ӏеламнаха? «Ман нава фи йовмин мин Рамадана къатӀа савмихи, фа инна савмаху янкъатиӀу», боху. Ай цхьамма мархи баттахьа шен марха дохо ният хили-кх цунна. Ният хилла шуна цунна, ойла чӀагӀ хилла цунна. Цунна марха духур ду бах цара. Цунна марха оцу дийнахьа нийса хир дац боху, и шайн марха даста цунна ният хилла. ТӀаккха цо и марха юхакхаба дезар ду, иштта, хӀун цунаха, цо и марха юхакхаба дезар ду. Тамам? ХӀунда аьлча цунна и марха даста ният хилла дера. ТӀаккха цул тӀаьхьа, иза дукхах болу Ӏеламнаха хьахийна ду иза, и цунна и марха духуш хилар дуй, ай, со тахана марха кхобуш ву, мархи баттахь. Сан ният хили-кх, так, аса марха дохо деза аьлла. Марха дохо деза аса, марха даста деза аса аьлла, мархи. даста хан тӀе а кхачале. Цунна оцу денахьа и марха доьхлуш ду, цунна марха нийса дац, и марха цо юха доькъуш кхаба дезаш ду. И аьллачарех дукхах болу Ӏелам нах бу, царех имам Малик мазхӀаба Ӏелам нах бу, тӀаккха имам Ахьмад, имам ШафиӀи. ТӀаккха иштта вай заман чохь болчарех Ибн Ӏусаймин са, рахьимахуллахӀ, цо хьахийна иза. ТӀаккха иштта хаттар ду. Шеко ерг вуй? Шеко ерг, марха кхаба ша я ма кхаба ша аьлла. ХӀинца вай хӀокхул хьалха хилла долу хаттар дарий вай? Стага марха даста ният хилира-кх цунна. Цунна марха духуш хилара нийсо ду элира вай. Амма цул тӀаьхьа долуш хаттар ду, шеко ю-кх цуьнга, делахь марха даста ас я ма даста ас аьлла, шеконехь ву-кх и. Оцу стеган хьал муха хир ду хьуна аьлча, цунна марха доьхна хир дац боху, хӀунда аьлча иза билггала марха даста ша аьлла, хӀоцунах ойла сецна йоцун дела цунна. Ай дуьххьарлерчун марха доьхна хӀунда лоруш дара? Цунна и ният хиллера, и марха даста. Ткъа и доьхна хилла ду хӀунда аьллера цара? Цунна и ният хилар бахьана долуш. Ай цо цул тӀаьхьа, масалан, дисина долу дийнахьа, яам ца юуш иза Ӏийчи, хӀетте цунна марха доьхна лоруш ду. Амма кхузахьа долу хаттар муха ду, шеко ю-кх цунна. Марха кхаба ша, марха даста ша, я ма даста ша аьлла. И шеконашкахь и валахьа, тӀаккха цунна марха доьхна хир дац боху Ӏеламчу наха. Иза тӀаккха юха дукхах болу Ӏеламчу наха хьахийнарг ду иза. И духуш ца хилар. ХӀунда аьлча цунна сацам хилла боцун дера, марха даста сацам хилла боцун дера. Ай ша асла, ниятти асла, иза и ният лаьтташ хилар ду, билггала и ният галдаккха цунна ойла хилла яцахь. Делахь Ӏеламчу наха билгалдо, оцу хьолехь кхин а билгалдеш ду цара. Оцу кепара хьал адамехь хилара, шеконаш хилар дуй цунна, марха даста ас я ма даста ас бохуша, иза цунна и ийманангахьа гӀийла хилар билгало ю иза боху. Цундела бусулба стагана цо шайн и ният муххале чӀагӀдан деза цо, муххале чӀагӀдан деза, тӀаккха шайна цунаха, ша и кхобуш долу мархаха ял хир юй хаа деза цунна. Аллахьан Ӏазза ва Джалла уггар дукха дезаш долу Ӏибадатех Ӏибадат ду иза. Аллахь Ӏазза ва Джалла ша шайгара сацам бина, шен лайна, марха кхобуш волу шен лайна, цунна лур йолуш йолу ял ю иза аьлла билгалдина Ӏибадат ду иза. Цундела и шеконаш хилийта мегар дац бусулба стаг шегахь, делахь марха кхабийта ас кхана, ма кхабийта ас бохуша, кхана боху ду хьуна, кхана марха кхаба ас я ма кхаба бохуш верг, цунна хьал дийцира вай. Амма кхузахь верг марха а долуша, даста ша я ма даста ша аьлла ойланаш еш волу стаг вуй, цунна хьокъехь дерг ду иза. Иштта, масалан, цхьаболчеран хаттар хуьлу-кх, цхьаболчеран, дукхахболчеран хуьлу и хаттар, кхана мархин бутт бу аьлла билгалдалахьа, ас марха кхобур ду аьлла, иштта бехкам а хӀоттоша, и ният хилира-кх цунна. Цунна кхана марха кхабара, масалан, кханенга волу иза, мархин бутт тӀебеана хуьлу, ХӀара хӀунда хьахош ду? Вай кхул хьалха хьахийра-кх, стага Ӏуьйра ламаз хан хилли, кхана марха кхаба ният хила дезаш хилар. Делахь а цо, цунна, масалан, кхана мархин бутт болуш бу я бац аьлла, шегахь шеко йолуш хьал ду-кх. Билггал ца хаьа-кх дуьйхьна, цхьаболчара кхана ду боху марха, вукхара, дац боху. Иштта чохь цо ас кхана мархин бутт тӀебагӀахь, кхана мархин бутт бу аьлла билгалдалахь, ас марха кхобур ду аьлла цо, оцу кепара ният динехь, цунна марха нийса хир ду боху оцу дийнахь кхаьбна долу. ХӀунда аьлча цо цигахь шеко йолуш аьлла дац иза, муххале а цо цигахь аьлларг ду, нагахь санна и кхана и мархин бутт хуьлий, тӀаккха ша и марха кхобур ду аьлла, цу хьокъехь Ӏеламчу наха иза цунна марха нийса хир ду боху. Ай, мархин бутт тӀебар, ца бар, оцу юккъахь иза билгалдеш, цо иза оцу кепара аьлла долу дера. Юха цхьаболчеран хаттар хуьлу, суннат марха дуй и кхобучу хенахь, цунна ният маца хила дезаш ду. ХӀинца вай кхул хьалха элира-кх, парз мархана, мархин баттахь кхобуш долу мархана ният Ӏуьйра ламаз хан хилли дан дезаш ду аьлла. Амма суннат мархана ният муха хила дезаш ду? Муьлххачу хенахь хила дезаш ду иза, Ӏуьйра ламаз хан хилли хила дезаш ду иза аьлла. Цу хьокъехь Ӏеламчу наха билгалдо, цхьа шеко яц, хьан Ӏуьйра ламаз хан хилли кхана марха кхаба ният хилахь, и хьан марха кхочуш хир ду. ТӀаккха, я, масалан, шолгӀа хьал хӀун ду цигахь? Хьо Ӏуьйра ламаз дина, масалан, дӀавижи-кх хьо, я Ӏуьйра ламазан сам ца волуш, делкъа ламазе наб кхетта виси-кх хьо цхьаболчарна ма-хиллара. Цхьа шеко яц, хьо сам ма ваьллина, хьо наб кхетта виснехь, сам ма ваьллина, хьан Ӏуьйра ламаз дан дезахь, делахь а, оцу дийнахь марха кхаба дагадогӀу хьуна, делахь тахана суннат марха кхаба деза аса кхидӀа аьлла. Иштта чохь Эцу меттехь и цуьнан ният хилар кхачам буй аьлча, кхачам бу боху эцу меттехь. Ай цо хӀинца кхидӀа хӀара дисина долу дийнахь марха кхобур ду ас аьлла, цунна и суннат марха кхаба йиш йолуш ву иза. Цунна далил хӀун ду иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ай Ӏайшас дийцина хьадис ду иза, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа ша йолчу чу веара боху цо, тӀаккха: «هل عندكم شيء؟» аьлла хаьттина-кх цо, яа хӀума юй хьо йолчохь аьлла. Цо яц аьлча, «فإني صائم يومي هذا», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха тахана аса марха кхобур ду-кх аьлла цо. Ай, и суннат мархана ниятта мархий баттахь парз долу мархана санна дац иза, цуьнгахь болу бехкамаш цунна санна лоруш бац уьш цигахь. ТӀаккха цундела хӀоцунах иза пайхамар сахьабашкара деана, Абу Дардагара иза деана ма-хиллара, цо иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, ша де юккъе даьллачу хенахьа марха кхаба дагадеа шен. Делахь цигахь бехкам хӀун бу кхин цхьаъ? И Ӏуьйра ламаз динчу хан хиллачул тӀаьхьа, масалан, ахь делкъана хьо сама ваьлла, кхидӀа марха кхаба гӀертачу оцу юкъахь яа миъ хила ца хилар. Ай Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа ахьа хӀумма йиъна хила езаш яц. Хьо хӀумма йиъна хила везаш вац. Хьайн кхидӀа ният дина, и де марха кхобуш дӀадахьархьама. Ца хууш хӀума йиъна волу стаг. Ца хууш денахь марха кхобуш ву-кх хьо, мархи баттахь хуьлийла иза, кхин марха хуьлийла иза. Ахьа ца хууш хӀума йиъий ахь, я ца хууш хи мелий ахь, гӀуззалц юийла ахь иза, я цхьа жиммал юийла ахьа, марха духуш ду оцу хьолехь я дац аьлла. Марха духуш дац цу хьолехь. Муххале а, цо марха дӀакхаба дезаш ду шай, иза цу хьокъехь деана хьадис ду Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам: «من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه», аьлла. Цхьамма марха кхобуш волуш, вицвелла ца хууш хӀума яахь цо, я цо ца хууш цхьаъ малахь, шен марха кхочушдойла цо аьлла. «فإنما أطعمه الله وسقاه». Баккъалла АллахӀ Ӏазза ва Джалла яийна цунна яам, иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла мала и хи а малийтина цуьнга, масалан. ХӀара хьадис Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, цундела бусулба стага шай ца хууш цо хӀума йиъахь, вуззалц цо яахь даже, бен дац шуна иза, цо шен марха дӀакхаба дезаш ду. ТӀаккха вайн ма хаьара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахь хьахийна-кх: «إن الله تجاوز لي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه», аьлла. Баккъалла АллахӀ Ӏазза ва Джалла суна, تجاوز لي аьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла суна гечдина, ай, суна а, сан умматана а гечдина, я шена делла, сан умматана гечдеш хилар АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цара тӀаккха гӀалат бевлла дина долу хӀума а, бицбелла дина долу хӀума а, иштта цаьрга нуьцкъалха дайтина долу хӀума а. ХӀара хьадис, хӀокху хьадисо гойту стага ца хууш, масалан, цо хӀума кхаьллинехь, вицвелла хуьлийла иза, хӀоцунах, я гӀалат ваьлла хуьлийла иза, цуьнан марха нийса хуьлуш хилар. ТӀаккха иштта цунах хоттаделла хаттар ду. Ӏеламчу наха олу-кх, масалан, цхьаболчеран хаттар хуьлу-кх: хьуна цхьаъ кхинарг гина-кх мархий баттахь, мархий баттахь марха долуш волу стаг вуй, масалан, хьан ваша ву-кх, хьан чуьра хьан ваша ву, цуьнан марха дуй хаьа хьуна, иза яам юуш гуш ву-кх хьуна дийнахь. Вицвелла юуш хила йиш йолуш ма вуй. Ахь цуьнга иза тидам байта беза я ца беза аьлла. Ахь цуьнга тидам байта беза я ца беза аьлла, эцу меттахь хаттар кхоллу-кх, хьан марха ду хьуна аьлла, ма яа, яа хӀума аьлла. ТӀаккха, валлаху аӀлам, цигахь цхьаболу Ӏеламчу наха хьахийна иза, иза вита веза аьлла ша ма вара, вукху хьадисан тӀе а тевжина, баккъалла АллахӀ ву иза вузийнарг аьлла, АллахӀ ву цунна яа хӀума яийнарг, цуьнга малар малийтинарг аьлла. Делахь Ӏеламчу наха цигахь нийсо дерг цуьнга билгал дан деза боху иза. Цуьнга иза билгал дан деза боху, хӀунда аьлча вайна ма хаьара, марха кхабар иза Ӏибадат ду, иза АллахӀан деш долу Ӏибадат ду, АллахӀ реза волуш волу хӀума ду иза. ТӀаккха марха ца кхобуш волу стаг вуй, масалан, марха ца кхобуш верг, ахь цунна нехӀий дар а, иза а ма дуй бусулба стагана цкъа цуза важиб хуьлуш. Ай, хӀунда аьлча ахь марха ца кхабар иза Ӏесалла ю, амма шига Ӏеса ваьлла волу стаг, цуьнга ахь омра дар а, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла, иза бусулба стагана тӀехь дерг ду-кх иза. ТӀаккха оцунна тӀе а тевжина, нагахь санна хьуна цхьаъ гахь яа хӀума юуш мархий баттахь, ахь цуьнга и дагадаийтар а, иза Ӏеламчу наха цунна тӀехь ду боху иза, цуьнга дагадаийтар а. Ай, иза шен кхидӀа яа хӀума юуш вита а ца вуьтуш. Цул тӀаьхьа иштта хаттар ду: марха а долуша цергаш йила мегий? Зубной паста царний марха а долуша цергаш йила мегий аьлла. Уггар хьалха бусулба стаганна хаа дезаш дерг хӀун ду? Иза цо, масалан, шегахь шеко йолуш йолу хӀума дуй, и шеко Ӏаддита хьажа веза иза. Масалан, ма хаъара, бусулба стага зубной пастица церг шила мега аьлча, цхьаболу Ӏеламнаха иза мегар дац аьлла далахьа, иза алар бахьана хӀун ду? Масалан, цунна кийра цхьаъ яхарна кхерам болу дела, я и зубной паста яхарна, я цо и цергаш юьллучу хенахьа, ца хууш хиларгий цунна кхачан кхерам болу дела, эцу меттехь, масалан, и церг шилар ахь марха, ахь дийнахь марха долуш ца йилличи хьуна и церг шилла дин буьйса ма ю, я Ӏуьйра ламаз хан хилли хан ма ю хьуна. Цундела уггар хьалха, и меттиг ларъян хьажа веза бусулба стаг. Хьо церг шила лаьаш вуй, буьйсанна дӀавижале йилла, я Ӏуьйранна ламаз далле йилла хьайн цергаш. Амма хьатта, далахь хаттар вай, соцуш ма дуй хаттар, дӀадолуш ма дац и, марха долуша, церг шила мега аьлча, Ӏеламнаха мегар ду бах церг шила. Церг шила мегар ду, далахь лара а луш. Лара а луша, шайна, кийра хи дахарх лара луш, я зубной паста кийра яхарх лара а луш. Марха а долуша, бага хи кхарза а, мерчу хи кхарза а мега аьлла. ТӀаккха иза Ӏеламнаха билгалдеш ду иза, мегаш хилар. Бага хи кхарза а мегаш ду, мерчу хи кхарза а мегаш ду, далахьа соввийла мегаш дац. Гуттар чӀогӀа цхьа кӀорге хи кхарза мегаш дац. Иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь билгалдина ма-хиллара. Ай, илла ан такуна саиман, аьлла-кх цо. Ахьа, мубалагӀа е, мерчу хи кхарзаргахь дикка кӀорге мерчу хи кхарза, ламаз оьцучу хенахь, бага а дика хи кхарза, хьо марха долуш вацахь, аьлла-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, марха долуш вацахь. Ай, марха дегга цуьнан, кӀорге хи кхарзара мегаш ца хилар билгалдина цигахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха иштта уггар дукха хуьлуш долу хаттарш ду, ала мегар долуш хаттар ду хӀара, ингалятор юй, ингалятор лело мегий аьлла. Ингалятор иза садаӀачу хенахь, стага, цунна садаӀар хала деллачу хенахь, я астма хуьлийла цунна, я кхин йолу цамгар хуьлийла цунна, оцу хьолехь цо лелош йолу хӀума ю-кх иза. И ингалятор хӀокху Ӏеламнаха хӀун боху? Цигахь, валлаху аӀлам, Ӏеламнаха нийсо дерг хӀун ду цигахь, иза мегаш хилар ду боху цара. ХӀунда аьлча ингалятор в основе цуьнан функци хӀун ю? Иза хьан легкиш чу воздух яхийтар ю иза. Хьан легкишна тоьаш йоцуш йолу воздух ю, иза хьан легкиш чу яхийтар ду иза. Цундела кийра хӀума йоьдуш яц боху цара, ахь ингаляторца садаӀачу хенахь, хьан кийра хӀума йоьдуш яц, амма ахь садаӀарца иза легкиш чу йоьдуш йолу воздух ю иза. Свежий воздух хуьлийла иза, ца хаьа суна цунах хӀун олу. Цундела ингаляторо марха дохош ца хилар, иза нийсо дерг ду аьлла хьахадо Ӏеламнаха. Иштта хаттар ду, мерчу тухуш йолу каплаш юй, мерчу каплаш тохар, лерг чу каплаш йоттар, бӀаьрг чу каплаш йоттар. И тӀадам, шен молхан тӀадамаш дуй чу дуттуш долу. Марха а долуш. Мегаш дуй я дац? Марха дохадо цара я ца дохадо? Мерчу, уггар хьалха мерчу юттуш йолу каплаш юй, уьш вай хьахийча, кхул хьалха хьахийра вай, и мерчу юттуш йолу каплаш цу хьокъехь уьш йотта мегаш ю, делахь а, лару дезаш дерг хӀун ду цигахь? И каплаш дукха кӀорге яхийта мегаш дац-кх. ХӀунда аьлча ахь мерчу и каплаш кӀорге чу яхийтахь, уьш кийра яха кхерам бу. И кийра гӀахьахьа, хьан марха духуш ду. Цундела кхул хьалха хьахийра-кх вай, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьллера? «Ва балигъ фил истиншакъи илла ан такуна саиман», аьлла. Ахь мерчу хи кхарзаргахьа, гуттар диках мерчу хи кхарза, хаза лакха хи хьалакхочуьйтуша, «илла ан такуна саиман», аьлла, хьо марха кхобуш вацахь аьлла. Ай марха кхобуш волчунна, цо иза кӀорге хьал хи дахийта мегаш ца хилар гойту оцу хьадисо. Цунах тера дина Ӏеламнаха, мерчу тухуш йолу каплаша, ахь уьш кӀорге хьалгӀур йолуш елахьа, иза мегар дац, хӀунда аьлча цигахь кхерам болу дела иза кийра яха. Амма кийра гӀур йолуш яцахь, я кӀорге тухуш яцахь, тӀаккха иза мегар ду. Ай хӀокху хьадисо гойтуш дерг хӀун ду боху Ӏеламнаха, иза, цӀа далахь хьо сов валахьа, мерчу хи кхарзаргахь я мерчу каплаш тухаргахь сов валахьа, иза кийра доьдуш хилар, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина-кх иза, хьо марха кхобуш вацахь аьлла. ТӀаккха иштта, цундела Ӏеламнаха мега олу цара, мерчу и каплаш йоттар, делахь сов ца волуш. Амма и кийра кхедехьа и каплаш, вай ма-аллара, хьо сов ваьлла, кийра йоьди и каплаш, тӀаккха марха духуш ду. Цул тӀаьхьа бӀаьрг чу и каплаш йотта мегий, бӀаьрг чу, иштта, лерг чу. Хьажал, цу хьокъехьа Ӏеламчу наха дӀабахана хилла болу, цхьаболу Ӏеламчу наха духа аьлларш бу. Церан дуккха Ӏелам нах бу, лерга чу капалаш йоьттичий, бӀаьрга чу капалаш йоьттичий, марха духа аьлларш. Валлаху аӀлам, дукхах болу, аьлчий, я кхин болу Ӏеламчу наха иза нийса кхетам бац боху цара, хӀунда аьлча марха дохош дерг хӀун ду? Марха дохош дерг кийра хӀума яхар ду. Марха дохош дерг кийра хӀума яхар хилча, ахьа лерга чу юттуш йолу и тӀадам, дуттуш долу и тӀадамаш, я бӀаьрга чу дуттуш долу тӀадамаш, уьш цкъа а кийра даха йиш йолуш дац боху. Къаьсттина современный медициница, масалан, билгалдаьлларг ду иза. Ткъа цундела и хьал хилча, иза марха дохош хӀума дац иза. Иза марха дохош хӀума дац иза. ТӀаккха цераха иза, и мегаш хилар, хӀоцунаха и капалаш бӀаьрга чу, лерга чу дотта мегаш хилара, вай заманчохь болу Ӏеламчу наха, шейх Ибн Базу, иштта шейх Ибн Усаймину, тӀаккха Ладжнату Даимагара деана и фатва, хьалха хилла йолу, постоянный комитет фатваш луш хилла йолу, СаӀудехь. Шейх Ибн Баз, иштта шейх Джибрин, кхиболу Ӏелам нах юкъахь болуш хилла йолу. Делахь тӀаккха юха вай кхул хьалха хьахийра-кх, масалан, цергаш хилар хьокъехь, и капалаш йоттар вай йийцча, мер чу, я лерг чу, я бӀаьрг чу, оцу хӀуманна суна ца хаьа, и денахь ца дича, кхечу хенан чохь и дан йиш йолуш дац техьа. Масалан, буьйсанна йотта мегаш яц техьа и капалаш, я Ӏуьйранна ламаз хан хилли, дӀа чу яхийта мегаш яц техьа уьш. И хӀума лардан хьажа веза бусалба стаг. ХӀинца, масалан, вай кхул хьалха ма-аллара, оцу вопросангахь разногласие юй хиъний хьуна, хьо ларвала хьажа веза. Айхьа цхьа гуттар чӀогӀа цхьа необходимость яцахьа, и хӀума Ӏаддитар гӀолехь ду бусалба стагана. Ӏеламчу нахана юкъахь цигахь разногласие йолун дера боху вай. Амма хьашто ялахьа, цхьа шеко яц иза, масалан, мегаш дерг, мегаш ду, хӀоцунаха. Амма хан гӀолехь йолу хан ю иза ларъяхь, иза и хан лар а еш, масалан, вай ма-аллара, буьйсанна хуьлийла иза, Ӏуьйра ламаз хан хуьлий, шайн оьшуш долу шайн дарба хуьлийла цу дан дезаш дерг, я тухуш болу маха хуьлийла иза, масалан, витаминаш маха хуьлийла цу чу тухуш берг. Иштта и хьал лардан хьажа веза, я цергаш юьллуш хуьлийла иза, масалан. Я цунах тера ду, масалан, денахь цергаш лечить ян мега аьлча. Денахь цергаш лечить ян мега, ахьа уьш лечить йича, марха доху-м ца доху аьлла. Ца доху. То есть аслангахьа нийса дерг хӀун ду? Иза цергаш лечить ян мегаш хилар ду иза. Ахьа уьш лечить ечу хенахь хьан кийра хӀума ца яхча. Амма хьан кийра хӀума гӀахьа, хьо ларлуш воцуча, цергаш лечить ечу хенахь хьан кийра хӀума гӀахьа марха дохуш ду. Амма Ӏеламчу наха тӀаккха билгалдо, масалан, хьан гуттар чӀогӀа церг лазаелли-кх хьан, дан хӀумма а доцуш, марха а долуш церг лазаелли-кх хьан. Эцу меттехь и церг хьо лечить ца йича ца волу, и хьан ца яьккхича ца волу. Иштта чохьа, ахьа и церг лечить ечу хенахь, легге хӀума ца яхийта ларлуш волуш, ца хууш хӀума йоьдий, тӀаккха а марха дохуш дац. ТӀаккха а духуш дац. Но хьо лар ца лахь, лар ца луш, ахьа хьо дукха паргӀат а ваьлла Ӏаш ву-кх хьо. Ахьа хьо дукха паргӀат а ваьлла Ӏаш волуш, хьан кийра хӀума гӀахьа, тӀаккха марха духуш ду. Цундела и цергаш царна дерг, иза оцу кепара, вай кхул хьалха хьаха ма-дарра, и меттиг ларъян еза бусалба стаг. Нисса и мархи бутт тӀебеача цхьаболчеран и цергашна лечить ян езаш хьал хуьлу-кх. Мархи бутт тӀебалале мичахь вара хьо, я мархи бутт дӀабаллалц собар дан ца ло хьуна, я буьйсанна цхьа хан билгалъян ца ло хьуна оцу лоьре. Иштта стага, тӀаккха юха вай ма-аллара, шайна ма-хуьллу, шайн Ӏибадат дуй, и лардан хьажа везаш ву иза. Шайн Ӏибадат лардан хьажа везаш ву иза. Цхьа а шеко яц, хьан марха а долуш, церг лаза йолий, хьан лоьра тӀе а вахана, хьайн оьхьаза, хьайн церг лечить яйта йиш ю хьан, хьаяккха йиш, хьаяккхийта йиш ю хьан, и кийра хӀума яхарх лар а луш. Амма вуьшта, масалан, со цергаш цкъа мацах лечить ян езаш вара со аьлла, мархи баттахь дагадеи хьуна. Эцу меттехь кхин цхьана баттахь собар дарх хӀума хир дац. Иза гӀолехь хир ду бусалба стагана. Цхьа оцу вай юкъа йолу теман доцуш, цхьа сайн сагатдеш долу цхьа хӀума хаттар дан мегар дарий вай? МаьӀ, мегар ду. Аят ду моьттуш ву со, суна ца хаьа, Аллаху аӀлам. Мила ву пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Аллаха хьарам динарг магош верг мила ву, цара магийнарг хьарам деш верг мила ву аьлла. Моьттуш ву со иштта. Дойзий хьуна? Аят дий? Аят ду, хьадис ду, билгал дага ца догӀу суна цунах дерг. И хӀунда хоьтту хьуна аьлчи, Масала, Аллаха цхьана хӀуманна билгало йина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цхьана агӀор билгало йина, я билгало еза хилчи, масала, цхьана мазхӀабехь мегаш хуьлий, вукху мазхӀабехь мегаш ца хуьлий, кхозлагӀчу мазхӀабехь догӀун гуттар а юххе дуьйцуш ца хуьлий. Цунах лаьцна, цунах жимма хьехам бича ахь, хӀинца бахь, кхано бахь, цунах боккха пайда хир бара суна, масала. Алла реза хуьлда. Абдулла, цунах яздина хӀума яц вуй, йоцуш хилийла дацара хьуна. Вай хьахийнай, в общем. МазхӀабаш юкъахь разногласие хиларай? ХӀаъ, именно мазхӀабаш юкъахь ихтилаф хилар цунах долу болх буьйцуш. ХӀума цунах билггал хӀума дага ца догӀу суна, делахь вай дуккха хьехам дина иза, цунах дерг, в общем. То есть мазхӀабаш юкъахь, царна юкъахь разногласие хилар, иза вайна цхьа а цецдовла хӀума дац иза. Муххале а бусалба нахана иза аьтто беш хӀума ду иза вай динехь. Вай мазхӀабашкахь разногласие хилар бохуш дерг, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа а баьзна, шайна хеттарг дийцина имамаш ма бац уьш. Имам Абу Хьанифа, имам Малик, имам ШафиӀи, имам Ахьмад. Иштта а кхин дуккха Ӏелам нах ма хилла, шайн мазхӀаб сецна дац церан, делахь а мазхӀаб дайша хила хьакъ долуш, имамул АвзаӀи, масалан, хьаоьцийла вай, кхиболу Ӏелам нах а. ТӀаккха царна юкъахь и разногласеш хӀунда хилла? Хьовса ма деза вай, хӀунда хилла? Дика ду, Къуръан чохь билггала сецна, билггал аят дац, цхьана хӀукман, цхьана масъалатангахь, цхьана вопросангахь сецна, я хьадис дац, масалан. ТӀаккха оцу меттехь вопрос дохьуш ву, масалан, кхузахь вай хилла долу хаттарш хьаоьцу-кх вай, цергаш лечить де мега аьлла хаттар ду-кх. Марха а долуш, цергаш лечить де мега аьлла хаттар ду-кх. Дика ду, цигахь хьуна билггал сецна я аят дац, цергаш лечить де мега я ца мега аьлла. Я хьадис дац, цергаш лечить я мега я ца мега аьлла, я сахьабаша йинера я ца йинера аьлла. ТӀаккха оцу меттехь Ӏеламчу наха, и хьакъ долуш болу Ӏелам нах буй, цара иджтихӀад до. Толлу цара и вопрос, мегаш ду я дац аьлла. Кхетий хьо, тӀаккха оцу меттехь цхьаболчара, цхьаберша и ца мегаш хиларна тӀе кхуьу, вуьйша и мегаш хиларна тӀе кхуьу. ТӀаккха кху меттехь мегаш ду бохучара, цара боху, стага дийнахь церг лазаялахь, цунна иза церг лечить де мегаш ду, ца хууш цунна кийра хӀума гӀахь а, цунна марха духур дац боху цара, хӀунда аьлча оцу меттехь цунна хьашто яра и церг лечить яйта, амма Аллах Ӏазза ва Джалла боху: «ФаттакъуллахӀа мастатаӀтум», шу Аллахах кхоьрийла шайн ницкъ кхочу барамехь аьлла. Хьо церг лозуш волуш, хьуна и марха кхаба ца ло, хьо и лечить яйта воьду, тӀаккха ца хууш хьан кийра хӀума йоьду, оцу меттехь хьан марха духур дац аьлла, сацам бо цара. Я иштта цунах тера, масалан, кхул хьалха вай хьехина долу, лерг чу хуьлийла иза, бӀаьрг хуьлийла, каплаш йоттар. Дика ду. Цу хьокъехь билггала сецна хӀума дац-кх, масалан, я хьадис дац, я аят дац, лерг чу каплаш йотта мега, бӀаьрг чу йотта мега я ца мега аьлла. Цундела цхьаболу, цу бе хьалхалера заман чохь хилла болу Ӏелам наха и ца мега аьллачара, царна иза, валлаху аӀлам, ахь лерг чу йоьттина йолу каплаш кийра йоьду аьлла цхьана агӀор хааделла хила мега царна, я цаьрга и хабар кхаьчна хила мега. Цундела цара шайгара иджтихӀад до я, и мегаш дац аьлла сацам бо. Дика ду, тахана современный Ӏелам нах хьабо, тахана вайна современный медициницани хаьа, лерг йоьттина йолу хӀума цкъа а кийра яха йиш йоций, я бӀаьрг йоьттина йолу хӀума цкъа а кийра яха йиш йоций. Оцунна тӀе а товжа уже Ӏеламчу наха мегар ду олу, иза кийра йоьдуш хӀума яц, хӀунда аьлча марха дохош дерг иза кийра йоьдуш йолу хӀума ю иза аьлла. Масалан, далош ву со. Иштта оцу кепара хуьлу церан хуьлуш йолу разногласие юй. Цундела Ӏеламчу нахана юкъахь разногласие ялахь, цунах цхьа а вайна, муха дона, бусулба стаганна цуьнан динан новкъарло йолуш хӀума дац, муххале а ихтилаф хилар Ӏеламчу нехан цхьана вопросангахь, Ӏелам наха, дика Ӏелам нах бу шуна ас буьйцуш берш а, ахьлу сунна вал джамаӀа болуш. Церан цхьана вопросангахь, къаьстина фикъ вопросангахь ихтилаф хилар, иза бусулба умматана Аллах Ӏазза ва Джалла беш болу аьтто бу аьлла хьахадо Ӏеламчу наха. Цундела вайна ма хаьа, иштта и Ӏелам наха гӀалат бала йиш бу я хаьа вайна. Цхьадолу вопросашкахь, хьатта фикъхӀи вопросашкахь, хаттаршкахь уьш гӀалат бовлуш хуьлу. Цундела цара шаьш а аьлла, масалан, дукхахболу ша мел волу мазхӀаб Ӏелам стагига деана аьлла хьахдо-кх: «إذا صح الحديث فهو مذهبي», аьлла. Нагахь санна ас аьлла долу дашана дуьхьал догӀуш, нийсох хьадис сахьихь долуш хьадогӀий, и ду хьуна сан мазхӀаб аьлла. И хӀунда аьлла цара? Церан заман чохь хьадисаш, масалан, сахьихь дерг сахьихь дарра, даӀиф дерг даӀиф дарра, иза и процесс дӀайоьдуш хилла иза. И процесс дӀайоьдуш хилла иза. Цул тӀаьхьа Сахьихь Бухари чу хьадисаш билгалдевлла, Сахьихь Муслим чу хьадисаш билгалдевлла, сахьихь дерш, юха кхидолу жайнаш шадерг вовшах а тоьхна, тахана вай заман чохь вайна Ӏовша а Ӏевшина вахьдиллина ду шадерг. Шадолу хӀума хьуна любой оьшуш долу вопрос, оцу метта муьлхха жайна ду хьуна дуьйхьна, чу хьаьжчхьана карош ду хьуна. Ай, цу хенахь цара иджтихӀад дан дезаш хилла оцу вопросашкахь. Цара къахьега дезаш хилла, хийлаза хьадис, цхьа хьадис хьаэцархьама, кхечу махка ваха везаш хилла гӀаш. Тахана хьо кхечу махка ваха везаш хилчи, хьо гӀаш ваха а ца веза, я говрангахь ваха а ца веза, кеман тӀе а хиъна, шина-кхаа сахьтехь дӀакхочуш ву хьо. Цундела и Ӏелам наха цаьргара и цхьа билггала, хӀоцунаха цхьа динан дуьхьал догӀуш долу хӀумангахьа цаьргара и гӀалат даьллехь, иза и гӀалат Ӏаддуьтуш ду-кх вай. Масалан, кхул хьалхо хьаха ма дара, Абу Хьанифагара деана, зудчо вали воцуш ша-ша маре дӀаяла мегаш ду аьлла. Вайна тахана хаьа иза иштта кхидолу кхечу мазхӀабашкахь болу Ӏеламчу нахана, царна гергахьа, иза мегаш дац, и никахь нийса дац, цундела и нийса доцург Ӏаддуьту вай, нийса дерг хьаоьцу вай. Амма Абу Хьанифана, АллахӀ реза хуьлийла цунна, иза и гӀалат ваьллехь цигахь, иджтихӀад дина иза гӀалат ваьллехьа, цунна цунах ял хуьлуш ю. ХӀунда аьлча, цхьа шеко йоцуша, муджтахӀид хила хьакъ долуш волу стаг вуй иджтихӀад дан. Шегахь долу Ӏилманца билггал сацана цхьа вопрос цунна хааделла дацахь, я билггал даьлла дацахьа. ХӀинца гой хьуна, тахана цхьаболчарна муха хета хаьий хьуна, Къуръан чохь дуй иза, суннатехь дуй иза аьлла. Дала, масалан, Къуръан чохь аьллий иза, я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллий иза аьлла. А хьадис хьадаладо, я аят хьадалдо, общий, масалан, цхьа аят хьадалдо, хӀокху аятанга АллахӀ Ӏазза ва Жалла ца боху иза мегаш ду я дац аьлла. Делахь и аят цхьаьна, и аят ахь дӀадоьшучу хенахь хийлаза, хьатта пайхамар сахьабашкара ма деана, дукхо цхьадолу аятча, цара оцу аятчан тафсир деша, Ӏарбо матта, Ӏарбо мотт буй, цунах болу кхетам царний. Оцу аятангахь деана долу доша, оцу дешан маьӀна Ӏарбо матта царний, Ӏарбошна юкъахь лелаш долу дешан царний, цуьнан кхетам муха хуьлуш бу аьлла. Хьатта, то есть языковой смысл юй, иза а цхьаьна аятах нийса кхетархьама, иза лелош ду иза, Ӏеламчу нахана юкъахь сецна хӀума ду иза. Пайхамар сахьабашна юкъахь хилла ду иза. ТӀаккха цундела дукха хьолехь Ӏеламчу наха билгалдоккху иза, шейх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис олу, дукха хьолехьа бусулба нахана юкъахь тиларш даржар бахьана хӀун дара хаьий шуна бах цара. Иностранчу буй вай маттахь аьлча, иностранчу Ӏарбой боцуш болу, асланга Ӏарбой боцуш болу наха и догар Найсабурера хьабохуш, и догар Фарисера хьабохуш, цхьацца тайп-тайпа нах хьабогӀий, Ӏарбой махкаш, Ӏарбо мотт Ӏама бой, юха цул тӀаьхьа дин Ӏамадой, дин дийца буьйлабелла хила болу, дукха хьолехьа цаьргара дуьйладелла боху цара и гӀалаташ. ХӀунда аьлча и Ӏарбо мотта, цуьнах болу кхетам ша и носительш буй Ӏарбо мотта, Ӏарбой буй, церан санна церан и кхетам цуьнгахь ца хилан дера. ТӀаккха Ӏеламчу нахана юкъахьа цхьа шеко яц вай ма-аллара мазхӀабашкахьа и разногласеш хиларха, цунах вайн цхьа муха дон цхьа чӀогӀа цхьа новкъа хӀума ду-кх иза аьлла, оцу агӀор ойла хила езаш яц вай. Вайн билггал даьлларг нийса дерг хьаоьцу вай, я, масалан, цхьа билггал шиъ разногласие йолуш хӀума далахьа, масалан, хьаоьцу рукуӀе вахана хьалавеача, куьйгаш охьа хеца деза, я нахана тӀе юха шен метта дилла деза аьлча, вайн ма хаьа разногласие ю-кх цигахь Ӏеламчу нахана юкъахь. Масалан, имам Ахьмад мазхӀабагахьа куьйгаш юха хьала тӀедилла деза бах нахана тӀе, имам ШафиӀис охьа хеца деза бах. И разногласие хӀунда ю церан? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду, оцу хьадисо билггал сацам бина боцан дера. Аша рукуӀера хьаладаьхкича шайн куьйгаша уьш ма-хиллара дӀанисделашна аьлла, масалан. ТӀаккха, масалан, имам Ахьмадина цигахь гинарг хӀун ду? Имам Ахьмад цунах кхеттарг хӀун ду? Иза Фатихьат доьшуш волчу хенахь куьйгаш муха дара? Ахьа такбиратул ихьрам, хьайн ламаз дӀа а дихкина, куьйгаш накъана диллинчу хенахь, цунах кхеттарг хӀун ду? Цигахь хьан куьйгаш дӀа ламазан чохь ву-кх оцу меттехь. Имам Ахьмадан гергахь иза ду иза. Имам ШафиӀис а боху, хьо ламазан дӀахӀоттале, ши куьг охьахецна дара хьан, и ду цигахь лууш дерг бах цара. Кхетий хьо, цигахь цхьа билггала сецна, хӀара нийса ду-кх аьлла хӀума доцан дера, церан разногласие хуьлу. Оцу меттехь ахьа хьан бакъо ерг хӀун ду? Иза хьуна, масалан, герга хеташ долу мазхӀаб дуй ахьа лелош долу. МазхӀаб лело йиш йолуш ву бусулба стаг. Иза муххале цунна дин леладаргахь, Ӏибадат даргахь цунна и некъ атта беш долу хӀума ду иза. ТӀаккха со, масалан, имам ШафиӀи мазхӀабан дукхох тӀетевжаш валахьа, ас имам ШафиӀис аьлларг хьаоьцу. Я, масалан, хьо сужуде воьдучу хенахь дуьххьара голаш охьаехка езахь, я куьйгаш охьадехка дезахь. Ӏеламчу нахана юкъахь разногласие хилла-кх цигахь хилла. ХӀунда хилла? Пайхамар хьадисах, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа кхачам болуш а уьш ца кхетта дела, я кхачам болуш а цигахь кхетам боцун дела. Масалан, эмкал охьа ма хаъара, охьа ма хийжалаш аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цхьаболчара боху, эмкал хьалхара когаш тӀе дуьххьара охьахуучу хенахь, иза цунна куьйгаш санна ду. И куьйгаш санна хилча, тӀаккха вай дуьххьара голаш охьаехка еза боху. Вукхара хӀан-хӀа боху, иза когаш бу цунна, ахь мел чӀогӀа кегийчи, биъ ког бу цунна, иза биъ когах ши ког бу и шиъ. Ткъа цундела дуьххьара когаш тӀе охьа ца доьду вай, куьйгаш тӀе охьахуур ду вай боху. Куьйгаш доьхкур ду вай. Разногласие юй цигахь? Разногласие ю. А хӀунда ю? Оцу хьадисангахь сацам беш а кхетам боцун дела. Цундела иза, и оцу кепара долу хӀуманаш вайн цхьа динанна цхьа новкъарло йолуш хӀума хила дезаш дац иза, я новкъарло йолуш хӀума ду аьлла хета дезаш а дац иза. Коьртаниг вай бусулба хилар ду, тӀаккха билггала нийса дерг вайн билггал даьлча иза хьаэцар ду, нийса доцург иза нийса доций билггал даьлча иза Ӏаддитар ду. Валлаху аӀлам. Ӏабдулла, цхьа хаттар дийзира ас. Иза со кхуьучу хенахь, со жима стаг волчу хенахь, совет Ӏедал дара, тхуна хӀумма хаа ца гӀайра, хӀинца хӀума хӀетте-ветте ца гӀайра. Масала, керст арми вай хьалаьцчи, арми вуьгуш вара совет Ӏедало. Хьо больницана непригодный ву аьлла, хьан цхьа кехат дацахь, я и кехат хилча дона лечение вай шо даьлча, хӀинца мегар ву олий арми вуьгуш вара. ТӀаккха юкъахь лелаш дара, хӀокхо элира, оцо элира аьлла деш стаг тӀетовжа ца лаьа суна, армехь ламаз ца дичи мега бохуш. Масала, хӀинца тхан хьал 70 шаре герга баханарш, цул кегий берш, совет Ӏедал долуш армехь хилларш, керстан армехь хилла ма дай тхо. ТӀаккха кхин цхьа а ма дара, арми ца яьккхинарг кӀай билет ду, и таг воруш ваций, хӀарий, важий бохуш. ХӀинца, масала, дохко а ваьлла, со, масала, хьайна хетарехь, хӀинца оха лелийначунах хӀун хир ду техьа? Аллаху аӀлам, аьлча. Абдулла. Цу хаттарх бохтал волаваллай. ХӀинца Абдулла, хӀинца хьалхо оха ваша делла долуш долу хаттаран делла жоп дарий? И башха-башха йолуш йолу ойланаш шай, башха-башха долуш долу жоьпаш шай, и мазхӀабашкахь тайп-тайпана и хиларай бохуш дерг, и ша йолу хилпало, разногласие. ФикъхӀан вопросашкахь ю шуна, фикъхӀан хаттаршкахь ю шуна уьш. Салам алейкум, цхьа хаттар дара. Собар де. ГӀойра фикъхӀан хаттаршкахь ду шуна и ша дерг, Ӏакъидат ю, Делах тешаран хаттар дехьа. Ӏакъидат хаттаршкахьа, Ӏакъидатан вопросашкахьа вообще разногласеш хилла яц шуна. Масалан, вай хӀинца вовшаш волу, гӀараваьлла волу и виъ имам хьалаьцча, Малик, Ахьмад, имам Хьанбал, имам Абу Хьанифа, царна юкъахь Ӏакъидатехьа разногласеш хилла яц, хиллехьа, цара шай долчу заман юкъахьа, шай царна хила болчу Ӏеламчу нахал царна, цара цигахь къастийна меттигаш ю, ас хӀинца тӀаьхьа тӀебохуш дерг хӀун боху? И Абу Хьанифата хӀинцалера мутаӀеллимаша юхьара а лаьцна, иштта хилла, вуьшта хилла, Ӏакъидат нис ца хилла бохуш, цхьа хабарш цунга гондахь дуьйцу дера. Иштта фикъхӀан ю шуна и разногласеш, кхидӀа долуш долчу хӀумангахь хилла яц шуна уьш. ХӀинца Абдуллахьа цуьнан ма дийцара, ламаз тӀехь иштта муха хила дезий, тӀаккха марха кхабаргахь хӀара муха хила деза, зуда яхийтар ялоргахь муха хила деза бохуш долу хӀумангахь иштта цигахь хилла разногласеш ю шуна уьш, баракаллаху фикум. Цуьнца хоттур дара ас хаттаргахь. ХӀинца собаран жоп а делла цо тӀаьхьа делла долу хаттарна. Валлахи, иза соьга хаьттича, дӀадевлла хӀуманаш ду уьш, къаьсттина хӀинца шу заман чохь, хӀокху хене а ваьлла хьуна, и шадерг нийса доций хиъна хьуна, ахь церах тоба а динехь, хьуна иза, хӀоцунах, ахь ца дина санна дуьйхьна дӀадер ду-кх иза, тӀера дер ду-кх хьуна иза, хӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла къинхетаме ву, АллахӀ Ӏазза ва Джалла гечдеш ву. ТӀаккха боккъала шайн лайно шега, тоба дича ша дина долчунах, АллахӀ Ӏазза ва Джалла и цуьнгара къобалдеш ду. Малх балале, къематде тӀехӀуттучу хенахь малх балале дарий, оларий цунах, хьо нагахь санна тоба дан кхиа валахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла и тоба къобалдеш ду. «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله». ТӀаккха АллахӀан къинхетамах дог ма диллашна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шайн синошна зе дина хила берш. Баккъал АллахӀан къинхетам боккха бу, АллахӀан къинхетам шуьйра бу. Цунах дӀадахана долчунах сагатдан оьшуш дац, иншааллахӀ, ахьа нагахь санна цунах тоба динехь. АллахӀ реза хуьлда хьоьга. Амин. АллахӀ реза хуьлда. Аьлчунна, цхьа жимма тӀеэр дара аса. Абдулла, хаттар мелла а цхьа доцу сайн, цхьа итог яц, ша долчу хӀуманан итог, иштта ду. Амма хӀинца, масалан, цу замангахь баккъала а дара и хӀуманаш, хӀинца оха собарца бохуш дерг. Сигарет ца уьйш волу стаг а бош ваций, кхидерг даций бохуша. ХӀинца оха ма-баххара, арми ваханчун тӀера долуш ду. ХӀинца ахьа цу хенахь боху собар, хӀинца Украине бахийтичарна ду иза, марха тӀера доккхуш, масалан, ламаз а иштта тӀера доккхуш царна. Царна ду иза хӀинца тӀера доккхуш. Делахь а, 15-ра ваьлла волчу бусалба стаг, АллахӀ Дала тӀедехкина долуш долу фарзаш, уьш цо цхьаммо аьллера, ца аьллера аьлла. Уьш дин баххаш ду шуна вай дуьйцуш дерг. Дин баххаш дуй, масалан, ламаз царна доьзна дерг а, фард мархан царна доьзна дерг а, шахӀадат царна доьзна дерг а, и хӀуманаш цхьаммо ца аьллера аьлла, цо и ца деш, АллахӀан фарзаш Ӏаддитинехь, цо цхьа а шеко йоцуш къа дина. Къа а дина, и къа доккха къа а ду. Цхьаболчу Ӏеламчу наха ламаз дитарра, цхьа ламаз ахь шен хенан чуьра хьайн лаамехь а волуш, хьайн кхетамехь а волуш дӀадахийтара, иза даккхий къинош ду, бусалба дин чуьра аравоккхуш къа ду аьлла Ӏелам нах бу, цхьа ламаз ханна. ТӀаккха хӀинца Ӏабдуллахьаца аьлла долуш долчу хӀуманна цунах сагатдан ца деза аьлча, ас, наоборот, сагатдан деза эр дара цунах. ХӀунда аьлча, 15-ра ваьллачул тӀаьхьа дитина ламазаш ду, уьш АллахӀ Дела гечдеш ву, цхьа а шеко яц. Но АллахӀ Дала вайна цхьанний а елла гаранти яц, что и вай къиношах вай хьалха а девлла, вай декъала хир долуш ду аьлла. ХӀунда вай деш долу къинош, уьш АллахӀ Дала вайна гечдеш делахь а, уьш вай тептар тӀехь дуьсуш ду, уьш кханалерчу къематдийнахь вайна гойтур ду аьлла ду Ӏеламчу наха. Вайна гечдина долуш долу къинош дуй, уьш а тӀехь вайна гойтур долуш ду аьлла. Ткъа цундела, и санна шайгахь къа, шегара и санна дӀадахана, дӀаяхана йолчу хенан чохь шегара къа даьлла волчу стага, зуда, ну, муьлхха бусалба стаго, ша велла дӀаваллалц, эцу къиношна шен гечдар деха дезаш ду-кх. Шен ша велла дӀаваллалц, баккъала а са а гатдеш, цу къиношна гечдар деха дезаш ву. Цундела АллахӀ Дала дог ма дилла вайга, эцу агӀоргахьа аьлла, дог ца дуьллуш шайн къиношна гечдарах, шега тоба а де, шега гечдар деха аьлла ду. Дела реза хуьлда. Эцу мархах хьокъехь ала ас вара со. И марханаш долчу, эцу баттахь, именно эцу маьждигахь и девнаш долу чӀогӀа хийла, и случай чӀогӀа, шайн мархи баттахь хилар. И марха ду бо, хезна-кх суна иза, бакъду дац хаа. И дов далахь, йоккха мах хьоькхуш дов далахь, и марха духа аьлла, тӀаккха цунна хьокъехь кхин, и марха, уже досту хенахь доӀа дича, и доӀа къобал хуьлу аьлла, тӀаккха. Третий, и цхьаъ, и марха шен долчу хенахь, дӀа а вижи, юха ламаз до цо, юха дӀа а вижи, и чехка хан тӀекхачахьара бохуш, иштта а хуьлу, цхьацца берш шен могуш боцуш хир бу, хала долуш хир бу. ТӀаккха иштта эцу хьокъехь дара, основном и дов далар, и иштта, и случайш, и къастам хилар, иштта хьокъехь, и цхьа кханнена хьан жоп дира царна. АллахӀ реза хуьлда. Маьждиг чохь ца бохура цо, Абдулла, дов ца бахара. Дахьара мелира цо маьждиг чохь. Ох, боху, иза. ВаллахӀи, и къаьсттина хуьлу-кх и маьждиг чохь, и боккхина, и довнаш дале, даже вовшийн къинтӀера ца бовлуш хи, иштта хуьлу. ТӀаккха и марха духу хезна-кх суна и дов даьлча вовшийн юкъахь. Иштта и хӀума хилла. ТӀаккха дӀавижина Ӏа цхьацца бийше а Ӏай, тӀаккха кхуьнан марха даста хан тӀекхаьчча, тӀаккха уже иштта марха досуш иштта, тӀаккха кхоалгӀа и марха дастале доӀа болу хуьлу, хьан багахь марха досуш ахь доӀа дичи, яа мел ю олу-кх и доста уже хан тӀекхаьчча хан ю, маьркӀажа хенахь иштта. Марха дов, кхечу бусалба стагца марха долуш хьан дов даьллера аьлла, марха духуш дац, делахь вайна ма хаъара, иза мегаш хӀума дац-кх иза. Иза отдельно къа ду и бусалба стагана. Шайн бусалба вешица цо девнаш дахар, я вовшах мохь хьекхар. ТӀаккха муххале пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дов марха долуш иза лартӀахь ду бохург дац иза, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна хьан цхьаьнца дийнахь дов далахь, я цхьаъ хьуна коча вагӀахь, ахьа хӀун ала аьлла, «فليقل فإني صائم», ала цуьнга аьлла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, со марха кхобуш ву, витахь со бохург ду иза, дуй хьоьца девнаш даха оьшуш хьашто йолуш вац ша аьлла. Марха духу аьлча, марха ца духу, марха дов даьллера аьлла, вовшах азнаш эдинера аьлла, марха духуш дац. ТӀаккха хӀун дара цигахь? Юха марха долуш дӀавижар дара моьтту дарий, наб яра. Делахь наб яра. Хан яр боху догӀанехь ду ваьлла. Цигахь лууш дерг цунах дуй, мархан хан яр олу-кх. ХӀа, мархан хан ярий? Да, телевизор хьежайла, дӀавижайла, юрт юкъа волайла иза. ХӀа. Иза марха духуш хӀума дац цигахь, мухтичи, марха духуш хӀума дац иза, марха ма тӀера дер ду цунна. Делахь хьан ял хир яц цунна кхачам болуш. Хьо дено сарралц телевизор хьоьжуш Ӏахь, я дено сарралц играш ловш Ӏахь, я вижина Ӏахь, хьуна хӀун ял хир ю цунах? Ша ду, масалана, буьйсанна Ӏибадат дина, кӀадвелла волу стага, иза шайн Ӏуьйранна ламаз дина цхьаболчара, Ӏелам наха иза деш ма-хиллара, Ӏуьйранна ламаз дина, юха цул тӀаьхьа азкарш деш, духьа ламаз хан тӀекхачийтина, хьайн духьа ламазаш дина, делкъа ламаз хан хиллалц хьо дӀавижча, иза муххале дика хила мегаш ду оцу стагана, хӀунда аьлча шен кхидӀа долу де, цунна мелла сема хилийта иза, мелла нашитӀ хилийта иза, дуй, хӀоцунах, активный хилийта иза. Вуьшта буьйсанна эрна хан йойуш, денахьа набарш еш, марха кхабара, иза марха нийсам, марха тӀерам де ду цунна, делахь ял хир яц цунна цунах. Ял кӀеззиг хир ю. Иштта кест-кеста хуьлуш долу хаттарш ду мархий баттахьа, марха долуша хьиджама ян мега аьлла. Дукхах болу Ӏеламнаха хьиджамо марха дохош дац боху, тӀаккха хьиджама яйта мегаш а ду. И аьллачерах дукхах болу Ӏеламнах бу, церах имам Малик, имам ШафиӀи, Абу Хьанифа. ТӀаккха цара далилан далош Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас дийцина хьадис ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ша ихьрам дихкина волчу хенахь хьиджама йинера цо, «واحتجم وهو صائم», аьлла цо. Иштта ша марха долчу хенахь хьиджама йинера цо аьлла. Цундела оцунна тӀетевжина иза мегаш хилар билгал долу вайн. ТӀаккха цхьаболчара духа аьлларш бу, масалан, имам Ахьмад мазхӀабагахьа хьиджамо марха дохош ду аьлла хьахош ду, цара цунна далош далилана шайн хьадис ду цара. Цунах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу: «أفطر الحاجم والمحجوم», аьлла. Хьиджама йинарг, хьуна хьиджама йинчунна, хьиджама яйтинчунна марха доьхна аьлла. ТӀаккха Ӏеламнаха хӀун боху цу хьокъехь, и цӀа далахь, и цуьнан кхетам тайп-тайпана хуьлуш бу, цхьаболчара хӀун боху? Хьаджим вуй хьиджама еш волу. Цунна марха духа хӀунда аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисангахь? Цара цу заман чохь хьиджама ечу хенахь иштта моӀ юй, оцунна царний хьаузуш хилла цара. Масалан, букъ тӀе хьиджама ечу хенахь, иштта хьаузий, и цӀий хьаузуш хилла-кх цара. И цӀаццуза и цӀий легги оьккхуш хилла царна. Цундела и цӀий легги иккхича, цо марха дохош долу дера, иза хьахийна, амма и хьиджама йойтуш волчун марха духа хӀунда аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам? И хьиджама йинчу хенахь цхьаверг гӀелло, малло, эсах волу иза. ТӀаккха марха даста дезаш, хи мала дезаш хьал хуьлу цунна. Цундела цу хьокъехь хьахийна ду иза боху Ӏеламнаха, оцу хьадисангахь вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма кхечара баха, цигахь дерг, масалан, Хьафиз ибн Хьаджаригара деана, цо Фатхьул Бари чохь хьахадо иза. Масалан, цигахь лу, и хӀара хьадис цунна мансух дина боху. Ай хӀокху хьадиси хьукма иза дӀадаьккхина ду, вай кхул хьалха хьахийна долу хьадисо. Ай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ихьрам долуша хьиджама йинера цо, Иштта марха а долуш а хьиджама йинера цо аьлла. Цундела нийсо дерг, валлаху аӀлам, мархи баттахь хьиджама яйта меги аьлча, яйта мега. Амма тӀаккха юха вай кхул хьалха ма-аллара, и хьиджама юй, хьо нагахь санна хьуна цигахь хьо малвала, эсахвала мега, я малвала мега хьо, тӀаккха марха дастийша хьолехь хила мега хьо. Иштта чохь и хьал хила мегаш долан дера, тӀаккха кхечу хенахь дехьа, и хьиджама кхечу хенахь ехьа, вай кхул хьалха билгал ма дара. Буьйсанна ян мегаш ма ду и хьиджама, я Ӏуьйкъанна ян мегаш ду и хьиджама. Цул тӀаьхьа хаттар ду, нагахь санна зудчунна, цунна хӀора баттахь хуьлуш долу лазар доладеллахь, цӀий доладеллахь, цо марха сразу дохо деза, марха Ӏадита деза цо, я хӀун дан деза цо аьлла. Нагахь санна зудчунна и лазар доладеллахь, и хьайд цунна доладеллахь, цунна марха сразу духуш ду, цул тӀаьхьа марха дӀакхаба ният цани, яам ца юуш, я молуш ца молуш, бакъо яц цунна, муххале къа хуьлуш ду цунна нагахь санна, масалан, марха даста цхьа сахьт дисикх. Эцу меттехь зудчунна и лазар доладеллакх, масалан, цӀий гучуделлакх цунна. Диснарг сахьт бен дац, сайн марха дӀакхобу ас аьлла, цунна и ният хила мегар дац, и ният хилар къа ду. Муххале а эцу меттехь цо шен марха дохо деза, мархана юкъара яла еза иза. Оцу денахьа шайн и марха юхакхаба а деза цо. Оцу денахьа долу и марха юхакхаба а деза цо. Нийса, масалан, нийса дисана долу марханаш дуй, уьш юхакхаба, уьш доькъуш муха кхаба деза аьлла хаттар хуьлуш ду дукхахьолехь. Кхул хьалха цунах тера хаттар хилира вай. ТӀаккха вайна ма-хаъара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла бусулба стаганна, цунна цхьа хьашто хиллехь, шарӀангахь бехказло йолуш хьашто хиллехьа, марха ца кхаба бакъо елла. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر», аьлла. Шух цхьаъ цомгуш валахьа, я иза новкъахь, воьдучу новкъахь нисвелла валахьа, тӀаккха цунна марха ца кхаба бакъо ю, бохург ду иза. Марха ца кхобуш Ӏайш ю цунна, кхечу деношкахьа доькъуш тӀекхобур ду цо шен марха аьлла. Цундела вайна кхунах билгал дора, цамгара иза бусулба стаган марха ца кхаба бехказло луш хьал хилар. Иштта новкъахь хьо воьдучу хенахьа, хьо новкъахь гена некъ беш воьдучу хенахь иза, и ханна хьуна марха ца кхаба бакъо луш, бехказло луш йолу меттиг хилар. ХӀунда аьлча новкъахь воьдуш волу стага гуттар чӀогӀа кӀадло иза, гуттар чӀогӀа, масалан, хьагло иза, яа хӀума езаш хуьлу цунна. Цундела цунна марха ца кхаба АллахӀ Ӏазза ва Джалла бехказло елла. Дика ду, тӀаккха оцу кепара, оцу хьолаца марха ца кхобуш висира иза. Цо юха доькъуш муха кхаба деза аьлча, важа мархи бутт тӀебалли, и мархи бутт дӀабаьлча, важа мархи бутт тӀебалли, оцу юккъахь йолу хен чохьа шен марханаш доькъуш тӀекхаба дезаш ду цо. Шен марханаш доькъуш тӀекхаба деза. ХӀара вай дуьйцуш дерг хӀун ду? И цамгар нагахь санна шена гӀоле хир йолуш йолу цамгар ялахь ду иза. ГӀоле хир йолуш йолу цамгар юй цигахь, тӀаккха ду иза. Цо и марханаш юха тӀекхаба дезаш. Амма оцу стага цамгар ю, цунна гӀоле хир ю аьлла сатийсам бац-кх. Постоянно цунна хир йолуш йолу цамгар ю-кх, цунна гӀоле хир ю аьлла сатийсам бац, марха кхаба ницкъ а ца кхочу цунна. Иштта хьолехь и стага иза шен хӀора мархана тӀера каффарат луш Ӏийначхьана волуш ву иза. Масала, мархи баттахь хӀора денна нийсо дерг, гӀолехь дерг хӀун ду иза, оцу кепара. Цамгуш волу стаг вуй цо, цунна дика дерг хӀора денахь каффарат далур ду цо иза. Ай цхьа стаг вузвара шайн хӀора дисина долу мархах. Я цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу деношкахь и каффарат дала мегаш ду цунна. ТӀаккха и цамгар царна дерг дуй, цаьршинна юкъахь болу къастам и бу. Ай шайн и цамгар дӀахедаш ерг хуьлу, шен цамгар даимна лаьтташ верг а хуьлу. Масала, мархи баттахь цхьа цамгар тӀееи цунна, ну, гӀоле хир йолуш ю-кх цунна, цхьа 10 денахь марха а ца кхобуш висира иза. Ай цо и марха, 10 марха, мархи бутт дӀабаьлча, важа мархи бутт тӀебалли кхаба дезаш ду цо иза. Нагахь санна цо и ца кхобуш важа мархи бутт тӀебогӀий, ай шолгӀа мархи бутт тӀебагӀахь, тӀаккха цунна тӀаьхьа иза къа латийна ву оцу меттехь. Цо ша латийна долу къанна гечдар деха деза, АллахӀе тоба дан деза цо, иштта шайн хӀора ца кхаьбна долу мархана тӀера каффарат дала деза цо, и марха юха доькъуш кхаба а деза цо. ТӀаккха сафарехь волуш волу стага, цунна, хӀинца АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна бехказло елла, сафарехь волчу хенахь марха ца кхаба. И марха ца кхобуша, и марха кхаба мегий цо аьлча, масала, сафарехь ву-кх иза, марха кхаба мегий цо, ницкъ кхочуш ву-кх иза, масала, сафарехь волуш. Мегаш ду иза, муххале цхьаболу Ӏеламнаха иза гӀолехь ду аьлла цунна. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла сафарехь волчун марха ца кхаба бехказло ялар бахьана хӀун ду, иза гӀийла хуьлун дера, и ницкъ ца кхочуш хила меган дера. Амма тахана хьо сафарехь ву, хьо новкъа ваьлла воьдуш волуш, кхечу махка воьдуш волуша, хьан марха ца кхаба йиш йолуш ву хьо, оьрсийн маттахь аьлча путник олу цунах, путник ву хьо. Оцу стагана Аллах Ӏазза ва Жалла и бехказло елла марха ца кхаба. Амма и кхаба йиш юй хьан аьлча, йиш ю, иза гӀолехь ду боху Ӏеламчу наха. Вайн ма хаъара, хӀинца аятангахь хьахочу хенахь, хӀоцун Аллах Ӏазза ва Жалла иза и кӀадлуш хилар, стаг новкъахь кӀадлуш хилар, новкъахь иза хьаглуш хилар, мацлуш хилар ду. Амма тахана, масалан, хьо цхьана кхечу махка воьдуш ву хьо, хьайн махкара кхечу махка воьдуш ву хьо, кеманна тӀе а хиъна воьду цига дукха хьолехь, шина-кхаа сахьтехь дӀакхочу хьо. Хьо мусафир вуй, хьо путник вуй, новкъахо вуй хьо аьлча, ву дера хьо новкъахо ву, хьан оцу дийнахь марха ца кхаба бакъо ю, хьан оцу дийнахь ламазаш дац дан тӀетта оза а бакъо ю. Делахь марха кхабар хьокъехь, хьуна нагахь санна и кхабалуш делахь оцу дийнахь, иза кхабар гӀолехь ду аьлла билгалдо Ӏеламчу наха. Амма ламазца дерг иза кхидерг ду. Зудчун масала хӀара гуттар а чӀогӀа нехан лазам болуш хаттар ду хӀара. Зудчунна бер дакхош йолу зуда хуьлийла иза, я берах йолу зуда хуьлийла иза. Цо мархий баттахь марха ца кхаба бакъо юй цунна? Я цо и ца кхобуш диснехь, цо уьш муха доькъуш кхаба деза? Нагахь Ӏеламчу наха билгалдо цигахь, нагахь санна иза шайна зехаллан кхоьруш ялахь, масала, дагадеана бохург дац иза цунна, суна зехалла ма-гарра аьлла марха кхобур дац иза, делахь лоьраш, масалан, тахана, хӀоцунах цхьа фикъ жайна доьшу, Аль-Бидаятул Муджтахид бохуша, Урдунера цхьа доктор волуш Ӏеламстаг ву, вай цхьа жайна доьшу. Цо хьахдо и кест-кест. Тахана вай заман чохь оцу цхьадолу и цамгарш царна связанный долу хаттарш дуй, масалан, хӀара хаттар хьаоьцу вай. Доьзалхо йолу зудчунна, шайна цунна цхьа кхерам балахь марха ца кхаба мегий цунна. Я, масалан, и хӀора баттахь лазар хуьлуш йолу зудчун долу хьал. И тахана вай заман чохь медицини царна дукха дерг билгалдалуш ду вайн боху цо, иза билгалдан дезаш ду боху цо. ХӀоцунах, хӀинца хьаоьцу вай зудчунна, доьзалхочунах ю иза, цо марха кхабахь, цунах кхерам хила мега я ца мега аьлла, иза шегара цхьа сацам бан йиш йолуш яц иза. Эцу меттехь лоьро, лоьран тӀе а яхана, цо цуьнга алахь, ай бусулба йолуша, тешаме йолуша лор юй, цо цуьнга олу-кх, хьуна ахь марханаш кхабахь кхерам бу, я хьуна бу кхерам, я хьан доьзалхочун бу кхерам аьлла. И сацам цо бахь а, зудчун бакъо ю марханаш ца кхаба оцу баттахь. Марханаш ца кхаба бакъо ю цунна. ТӀаккха иштта, масалан, доьзалхо вакхош йолу зуда хьаоьцу вай. Эцу меттехь лоьраша олу-кх ахь оцу доьзалхочунна, иза ахь вакха ца вахь, оцу доьзалхочунна зе хир ду цунна. Эцу меттехь цунна и ца кхаба бакъо ю. Юха цул тӀаьхьа и ца кхаьбна долу мархаша доькъуш кхаба дезий цо аьлча, уьш а доькъуш кхаба дезаш ду цо иза. Иза гуттара а дукхах болу Ӏеламчу наха аьлларг ду иза, джумхӀурул Ӏуламаша аьлларг ду иза, цхьа кӀеззиг болчара кафарат делчхьана кхачам хуьлу аьлла цунна. Амма нийсо дерг, чӀогӀа дерг, валлаху аӀлам, иза цо уьш доькъуш кхаба дезаш хилар ду. Ткъа цхьаболчеран хаттар кхоллало, цунна и марханаш вовшах ма кхетий аьлла. Масалан, доьзалхочунах ю зуда, юха цул тӀаьхьа и доьзалхо во цо, иштта и масех шарахь и марханаш кхаба аьтту боцуш буьсу-кх цхьаболу зударий. Цу хьокъехь Ӏеламчу наха хӀун олу, хӀетте а цо и кхаба дезаш ду боху. Оцу юкъахь иза и хила йиш йолуш хӀума дац иза, цхьа билггал цамгар хила иза, нагахь санна йисина яцахь, в общем, и марханаш кхаба цунна хан ца тоьа бохуш дерг. Масала, и мархи бутт дӀабаьлча, 11 бутт бу-кх важа мархи бутт тӀе балале. И 11 бутт хила оцу юкъахь и 30 марха кхаба хан цунна хир яц аьлча, иза чӀогӀа генара хӀума ду-кх иза. Цундела иза цунна тӀаьхьа дуьсуш ду иза. И марханаш кхабар цунна тӀаьхьа дуьсуш ду. Нагахь санна оцу 11 бутт чохь цо и марха кхаба а ца кхобуша, шолгӀа мархи батте йолу иза. Цул тӀаьхьа вай кхул хьалха хьаха ма-дарра, цунна тӀаьхьа хуьлуш ду шайн дисина долу марханашха кафарат далар, стаг вузвара, хӀора мархана тӀера цхьа стаг вузвара, иштта и шайн мархаш доькъуш кхабар а. ТӀаккха иза цигахь дерг, валлаху аӀлам. Юха Ӏеламчу наха билгалдо, хӀинца и марха доькъуш кхабар бохуш дерг дарий, иза муха, иза нагахь санна иза шайн доьзалхочунах иза кхоьруш ялахь, шайн доьзалхочун зе хила мега аьлла иза кхоьруш ялахь, эцу меттехь цо дан дезаш дерг хӀун ду? Хьатта и дисина ца хилчий бохург ду шуна вай иза. Цо яа хӀума яа еза, оцунах стаг вузо веза цо, иштта доькъуш марха кхаба а деза цо иза. ШолгӀа мархи бутт тӀебаина бацахь бохург ду шуна иза. Амма шех кхерам болуш нагахь санна, шайна цхьа зе хиларна бен ма кхечу агӀор кхерам бац цунна. Оцу кепара цо нагахь санна и марха ца кхобуш иза Ӏаш елахь, тӀаккха и доькъуш кхаьбчахьана йолуш ю. Амма тӀаккха юха и ший цуьнгахь нислахь, цунна тӀехь хуьлуш дерг хӀун ду? Стаг вузвар, иштта марханаш, дисина марханаш доькъуш кхабар. Иза цунах дерг вай доцца хьахийча ду-кх иза, валлаху аӀлам. ТӀаккха цул тӀаьхьа иштта Ӏайшигара деана, радияллаху Ӏанха, цо шен марханаш дуй, дисина долу марханаш кхаба ца луш, гуттар а хан яхлора шен, юха ша, иза Сахьихь Бухарис чу деана хьадис ду иза, ШаӀбан бутт тӀебеача, ШаӀбан баттахь кхобура цо ша аьлла, дисина долу марханаш. Ӏуьйкъана яам ца юуш марха кхаба мега аьлла. Ӏуьйкъана яам ца йи-кх ас, Ӏуьйкъана яам сама ца вели-кх со, ас денахь марха кхаба мега аьлча, мега дера, кхаба, муххале кхаба дезаш ду-кх иза. Ӏуьйкъана яам яара иза суннат ду, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «تسحروا فإن في السحور بركة», тӀаккха «في الفرد والنفل», аьлла. Ӏуьйкъана яам яуш хуьлийла шу, марха лацале. Аша Ӏуьйранна Ӏуьйкъана яам яаргахь шуна беркат ду шуна, парз марха кхобучу хенахь хуьлийла иза, я суннат марха кхобучу хенахь хуьлийла иза. Айхьа Ӏуьйкъана яам ца йиира аьлла, хьо марха ца кхобуш Ӏан йиш йолуш вац. ХӀунда аьлча ахь Ӏуьйкъана яам ца яарх, хьо дийнахь яам ца юуш, ца Ӏалуш ца хуьлу. Цхьа жима собаре хилчахьана. Ламаз деш вацахь, марха кхаба мега аьлла. ТӀаккха сан марха нийса хир дуй, къобал дийр дуй АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлла. Ламаз вайна ма-хаъара, вай динехь пхе богӀам юкъара цхьа богӀам бу иза. Ай, вай дин бахшах цхьа бух бу иза. Цундела ламаз ца деш волу стаг вуй, цуьнгара йисана йолу Ӏамал къобал еш яц. Я закат къобал ца до цуьнгара АллахӀ Ӏазза ва Джалла, иза ламаз деш вацахь, я марха а къобал ца до, я хьаьж къобал ца до, я кхидолу Ӏибадаташ къобал ца до. Иштта Сахьихь Бухари чохь деана хьадис ду, Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله», аьлла. Малхбуза ламаз Ӏаддитина волу стага, цуьнан ша йолу Ӏамал йоьхна ю хьуна аьлла. Ткъа Ӏеламнаха боху, цуьнан Ӏамал йоьхна хир ю бохуш дерг хӀун ду боху? Иза цуьнан Ӏамало пайда бийр бац, цо йина хилла Ӏамал шуй, царах цуьнан пайда хир бац аьлла. Яъни цуьнан Ӏамал йоьхна хир ю, цунах я цуьнан пайда а хир бац боху. ТӀаккха хӀара хьадис, хӀокху хьадисо гойту ламаз дуьтуш волу стага, тӀаккха цуьнгара Ӏамал къобал еш ца хилар. Цуьнгара Ӏамал къобал еш ца хилар. Цундела нагахь санна стаг ламаз деш вацахь, цуьнан марха къобал хир дац. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан марха къобал дийр дац. Имам Ибнул Къаййимас аьлла, тӀаккха хӀокху хьадисана, хӀокху хьадис хьокъехь имам Ибнул Къаййимас аьлла-кх, иша хӀо цунах. ХӀокху хьадисах вайна билгал долуш дерг хӀун ду боху имам Ибнул Къаййимас, рахьимахуллахӀ. ТӀаккха ламаз дуьтуш волу стага иза шина кепара хуьлуш ву. Ламаз дуьтуш волу стага шина кепара хуьлуш ву. Ша долу ламазаш дуьтуш верг хуьлуш ву, цкъа ламаз ца деш. ТӀаккха иштта, делахь оцу стаге Ӏамал, иза-м ша йолу Ӏамалш цунна йоьхна хуьлуш ю. Ай цкъа ламаз деш воцуш волу стага, иза мел дика стаг хилахь, цо мел дукха кхидолу Ӏибадаташ динехь а, цуьнан Ӏамал къобал хир йолуш яц. ХӀунда аьлча иза ламаз деш вац, ламаз дитар вайна ма-хаъара иза керсталла ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн хьадисашкахь билгал дина ма-хиллара иштта, Къуръан чохь а оцунна тӀенисвеш аяташ ду. ТӀаккха иштта, цхьадолу ламаз ца деш верг хуьлу. Оцу стаге Ӏамал, оцу цо и ламаз дитина долу де дуй, оцу дийнахь цо йитина йолу Ӏамал къобал хир яц боху имам Ибнул Къаййимас. Ай, цундела, цхьаверг хуьлу-кх, масалан, цӀаццуза ламаз деш, ца деш, оцу стагана хаа деза мел кӀеззигара шайн оцу дийнахь йина йолу Ӏамал къобал хир йоций АллахӀигара, Ӏазза ва Джалла. Со хала болх беш валахь, хала болх бу-кх, масалан, стаг кӀадвеш, тӀаккха иштта оцу кепара хала шен болх балахь, марха а ца кхобуш, шен болх бан мегий ша боху? ХӀан, ца мега. ХӀунда ца мега хьуна аьлча, хьан Ӏибадат ахь деш долу марха кхабар, иза хьан динах цхьа дакъа ду иза. Иза хьан дин ду, иза хьан эхартахь хьо декъала хилар, декъаза валарнах бахьанашах цхьа бахьана ду иза. Цундела бусалба стага хӀокху дуьнен тӀехь, цуьнан Ӏалашо дуьненан хӀуманна кхачар хила езаш яц уггар хьалха. Цуьнан Ӏалашо АллахӀе эхартахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла бусалба стагана кечйина долу совгӀаташка кхачар, АллахӀ реза хиларе кхачар, иза ю цуьнан Ӏалашо хила езаш. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Цхьа а хӀума ма дац боху шегахьа оцу хӀуманна, клад олу цунах оьрсийн маттахь, дӀайиллина йолу, ша долу хӀума чохь дӀадиллина долуша, и шегахь хилла бен ма цхьа а хӀума дац боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀо дуьненахь луш долу рицкъа, иза АллахӀа луш ду хьуна. АллахӀ Ӏазза ва Джалла луш ду хьуна рицкъа, цундела ахьа, и болх хала болх бара аьлла, АллахӀа хьуна тӀедиллина долу парз долу марха дита бакъо яц бусулба стаг. ХӀунда аьлча вайна хаа деза, и хьо, и болх бу хьо, хала болх бу хьан, и болх хала балахьа, хьуна марха кхабалур ду, марханаш кхабалур дац хьуна оцу баттахь, марханаш кхобуша и болх беш. Иштта чохьа оцу стага я шайна цхьа отпуск яккха еза цо, я цхьа кхин болх каро хьажа веза шайна атто болу болх. Кхин дан хӀума дацахьа, шайна кхин цхьа атто болх хир болчу метте дӀавахана. ХӀунда аьлча бусулба стагана хаа деза: «Ва ман яттакъиллахӀа яджӀал лахӀу махраджа». АллахӀах кхоьруш хилла волу стага, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна тӀебиллина бу кхара мархий бутт кхаба аьлла, АллахӀах кхера а кхерна, цо шен и мархий бутт хьалха боккхий, дуьненан хӀумалла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна кӀелхьарвала меттиг йоцуш вуьтур вац иза, «ва ярзукъху мин хьайсу ла яхьтасиб». Цунна ца моьттучу агӀор АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна рицкъа а лур ду. Оцу тӀехь вай цхьанна шеко хила еш яц. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀоранна шен ненан кийрахь волчу хенахь дуьйна цунна рицкъ дӀаяздина ду. ТӀаккха хьо тахана, ахьа вир санна дуьхьал болх бичи а, хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла яздинчул а сов даьккхина рицкъ хир долуш дац. ТӀаккха: «Ва ман ятаваккал Ӏалаллахи фа хӀува хьасбуху», АллахӀана тӀе болх буьллуш верг, цунна АллахӀ кхачаме ву. «Инналлаха балигӀу амрихи, къад джаӀалаллаху ликулли шайъин къадра». Баккъал АллахӀа, Ша яздина дерг хӀора адамана иза кхочушдийр долуш ву хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела бусулба стага уггар хьалха АллахӀах кхера веза иза. АллахӀах кхера а веза, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайна тӀедиллинарг хьалха даккха а деза цо. Шайн дуьненахьа, хӀара дуьне дуй, хӀо дуьненахь лелош долу хӀума дуй, болх хуьлийла иза, дешар хуьлийла иза, я муьлхха а дуьненан хӀума, иза цуьнан АллахӀан герга вуьгуш агӀор лело дезаш ду цо иза. ХӀокху дуьненан хӀуманна кхачархьама иза дуьххьарлера Ӏалашо хила езаш яц цунна. Цхьа шеко яц, бусулба стаг бакъо ю, шайн рицкъа а даьккхина, масалан, дика йолу хӀусам чохь ваха а, дика йолу машен хахка а, дика ерг тӀейогӀа а бакъо йолуш ву иза. Амма и ша долу хӀума, хӀара дуьнен, ша долу хӀума дуй и дуьненан хӀуманаша, АллахӀан Ӏибадатал хьалха даккха бакъо йолуш вац иза. АллахӀ резавалара хьалха даккха йиш бакъо йолуш вац иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо дуьнен тӀе хьо кхоллар бахьана хӀун ду? Иза шена цхьаьна Ӏибадат дан. «Ва ма халакътул джинна вал инса илла лияӀбудун». Ас адам я жин кхоьллина ма дац, цара суна Ӏибадат дархьама бен, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела бусулба стага тӀаккха юха боху вай: хьо боккъалла, долуш долу декъала хилар дезаш вуй хьо? Иза эхартахь ду иза. ХӀара дуьне вайна ма хаьара, кӀеззиг йолу хан бен яц, дӀаер йолуш ю, дӀаер йолуш йолу. Цундела вай хӀокху дуьненахь йоккхуш йолу хан АллахӀан Ӏибадат деш, АллахӀ резаваре къахьоьгуш, АллахӀ резаваре оцу некъаца дӀадаха дезаш ду вай. Цундела АллахӀах кхера деза уггар хьалха. Делахь хӀара дукхох хьолехь хуьлуш долу хаттарш, долу хаттарш дара, кху тӀехь, иншаАллахӀ, таханенна, кхачам бийр бу вай. Вай хан ши сахьт, ах сахьт хан герга яьлла. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, беркате дойла вай вовшах кхетар, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла вай вовшах кхетар. ТӀаккха АллахӀе доьху вай, Цо вай шайн дин тӀехь чӀагӀдар, АллахӀе доьху вай, Цо вай мархий батте дахар, оцу мархий баттахьа шен Ӏибадат дан хьакъ долуш ма-хиллара, боккъала дан дезаш ма-хиллара Ӏибадат дан вайна тавфикъ далар а. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.